Malawi Today. Muyankhe kapena kuyankhapo pa zomwe mzanu wayankhula ngati palipofunika kutero. Pamapeto pa mtsutsowu mtsogoleri aliyense apatsidwanso mphindi ziwiri kuti alankhule mawu otsiriza. Mtsogoleri aliyense azifunsidwa mafunso molingana ndi lembo la dzina lawo lomaliza alphabetical order pa Chingerezi. Mtsutsowu uchitika mchichewa. Tsopano ndi nthawi yoti mtsutso wathu uyambe. Mphindi ziwiri zokha timafuna tikupatseni mpata kuti mwafotokozere Amalawi masomphenya anu pa dziko la Malawi. Chifukwa chani mukuona kuti inu ndi oyenera kutsogolera dziko lino? Tiyambe ndi Adalitso Kabambe. Zikomo kwambiri. Kufikira mu chaka cha 1994 dziko lino la Malawi ndalama ya kwacha imafanana ndi ndalama ya dola. 1 kwacha equals $1. Mu nthawi imeneyi fetereza mtengo wake anali 6 kwacha. Ndi anthu amakwanitsa kugula, timakhala ndi nkhokwe, timadya, nyumba ilonse inali nchakudya. Mu nthawi imeneyi makampani ambiri amatha kuyendetsa makampani awo bwinobwino ndi kumalemba anthu ntchito. Timapanga tokha zovala, masopo, shuga ndi zina zotero dziko lomwe lino, mpaka tinambapanganso mabasi ndi magalimoto ena. Anthu kumalembedwa ntchito, business kumayenda bwino, kumapanga katundu ochuluka. Komanso boma ndalama zimalandira iwo chifukwa mitengo ya zinthu inali yotsika, amatha kupanga misewu, kumanga zipatala ndi zina zotero, ndi zinthu zimayenda bwino. Koma pakati ponsepa maboma onse akhala kupatula boma limodzi linakhala chapakatipo akhala kugwetsa ndalama yakwacha, kutanthauza kuti chuma chathu chakhala chikugwa chaka ndi chaka mpaka napano pamene chuma chagweratu, pamene ndalama yathu yatheratu mphamvu, pamene yafika pa 1,000 pa 1,700 kwacha $1 pa official market ndi 5,000 kwa $1 pa parallel market. Zotsatira zake zinthu zakwera mtengo kwambiri, Amalawi onse akulira. Komanso mabizinesi onse agwa, sakulembanso ntchito, onse akapanga zinthu asiya, bomaso likukwanika kupanga chilo china chonse chifukwa zinthu zadula. Ifeyo a UTM tikubwera chaka chino, Mulungu wawo mukativotera, tikonze chuma cha dziko lino, mphamvu yakwacha ibwerenso, zinthu zibwerenso, resetting the economy ngati mene ali mbuyomo, tiyambenso kukweza chuma cha dziko lino, mafactory akhalepo, bomaso lembo pangaso zichituko ngati kale. Mudzavotere ife Mulungu wamawa. Zanu ziwiri zatha. Timafuna mutiuze atupere muluzi kuti masomphenya anu pa dziko la Malawi ndi otani. Chifukwa chani Malawi akuvotereni kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa 16 September pano? Monga tikudziwa kuti chipwirikiti crisis, chuma chathu chasokonekera, katangale, komanso vuto ya utsogoleri, leadership. Tikudziwa kuti Amalawi akufuna zinthu zisinthe, change. Kuti zinthu zisinthe pafunika kubwera maganizo atsopano, kachitidwe katsopano, chifukwa tikudziwanso kuti dziko lonse lapansi lasintha. Makamaka pa nkhani yodalira kuti maiko atithandiza ndalama aid. Tikulowano munyengo ina ya investment and trade. Chifukwa tili munyengo ina pakufunika kachitidwe katsopano, a new development model. Pakufunikanso maganizo atsopano kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Achinyamata ndi amene akubweretsa masomphenya, andi masomphenya komanso maganizo atsopano. Ine ndi chikhulupiriro kuti pamene Amalawi akupita kukaponya voti pa 16 September akhala akuvotera tsogolo lawo. Makamaka kutengera mavuto achuma, kusowa kwa ndalama, kumene kopangitsanso kuti ambiri akhale akusowa chakudya. Ine ndikukhulupirira kuti ndi kuthekera kutsogolera ndi ndondomeko zatsopano kutsogolera dziko la Malawi. Tathokoza kwambiri.
tiyambe ndondomeko zingapo zimene tinayika pa mtsutso umenewu makamaka potsatira mfundo zosiyanasiyana. Tinanena kuti tikambirana nkhani ya ulimi. Ulimi kuno ku Malawi ndi ofunikira kwambiri ndipo chuma cha dziko la Malawi chimadalira kwambiri ulimi. Nkhani ya chakudya ku Malawi tikuyankhula pano sili pabwino ndipo anthu pafupifupi 5.7 million akumana ndi vuto la njala yoopsa pakati pa October 2024 mpaka namene mafika March 2025 kunali njala yoopsa kwambiri malingana ndi Global Hunger Index ya 2024. Tinafuna tikambirane mwachifatse nkhani za ulimi ndi masomphenya anu ngati atsogoleri titakusankhani pa 16 September 2025. Poyamba, ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti lithetse zovuta zazikulu zomwe zikukhudza gawo la ulimi? Ndikupatsani 2 minutes kuti mutiuze mfundo zanu pa nkhani ya ulimi. Tiyamba ndi Atupele Muzi kenako Dr. Kabambe. 2 minutes. Choyambirira ndi kusintha ulimi wathu chifukwa tinangodalira kuti tizingolima kuti tizingodya osati kuti tipezepo ndalama. Ndiye kusintha kumene tibweretse ndikuonetsetsa kuti ulimi wathu utipindule anthu alimi athu apeze ndalama. Commercialization of agriculture ni njira imodzi. Tibweretsenso ulimi wina umene tikudziwa kuti tikozoweza ma exports pange kutumiza kunja kuti zibweretse ndalama mdziko muno, monga ulimi wa groundnuts, macadamia, mtedza umenewu, komanso kuliso zinthu zambiri zimene zikufunika kuti tikozotumiza kunja, zimene zikufunika kuti alimi akozopanga mdziko muno. Koma pa ulimi ambiri akudandaula nkhani ya fertilizer, kuti fertilizer siwapeza mu nthawi yache, makamaka fertilizer wa AIP. Komanso amadandaula kuti mitengo ya fertilizer imakhala yokwera kwambiri kutengera mmene alili. Ndifeyo chinthu choyambirira ndikuonetsetsa kuti upanga commercialize agriculture, komanso kuonetsetsa kuti anthu azilandira fertilizer mnthawi yawo and AIP. Njiraso ina ndikuonetsetsa kuti pasakhale ma export bans izimene zimabweretsa mbuyo alimi athu mdziko muno. We have to make sure kuti we are able to export. Komanso alimi azipeza mtengo yabwino kuchokera ulimi wawo. Izi zikhala zikuchitika nthawi yatali mdziko muno, anthu alimi akalima sapeza ndalama. Ndife tifunitsitsa kuti ulimi ubweretse ndalama matumbo mwa Malawi, osati umangodya koma food security, komanso akhale akupanga ulimi umene ubweretse ndalama matumbo mwawo. Ndofuna ndikupatseni 1 minute Muluzi kuti mutiuze nkhani ya fertilizer mwa Julai ndi nkhani yoona kuti Amalawi ambiri akudandaula kuti fertilizer mtengo wake ndi wotula. Ena akunena kuti ndipovuta kuti tingalonjeze za mtengo wa fertilizer chifukwa sitipanga fertilizer kwathu kuno, ndipo mtengo umene timanena kuno ndi woti timadalira mmene zinthu zikuyendera maiko akunja. Sitinganene kuti fertilizer akudula kapena akuchipa chifukwa choti ifeyo tilibe mphamvu yokweza kapena kutsitsa mtengo wa fertilizer. Ndafuna kuti niyo mutiunikire maganizo anu pa nkhani imeneyi, nkhani ya fertilizer, chifukwa ndi pamene sopatsamira ulimi wambiri. Inuyo mukuona kuti yankho la vuto limeneli ndi lotani, kuti inu ngati mtsogoleri mukulonjeza kwa anthu kuti mudzathandiza ulimi, koma zinthu zimene mukalonjezazo ndizoti inuyo mulibe mphamvu yonena mtengo wake? 1 minute. Yeah, sinachule kuti ayi sina timwalonjeza kuti okay. Ndikungokuunikirani kuti tingakonze bwanji ulimi pamene timadalira zinthu zoti mitengo yake ifeyo tilibe mphamvu yozipangira control. Indiye mutiuze kuti inuyo mukhoza kudutsapo bwanji pa nkhalango imeneyi. 1 minute. I think mfuzo yake ndi pali short, medium ndi long term. Kuyambirira subsidy yene ya upitirirabe chifukwa tili munyengo yovuta, koma afunika kuti tionetsetse kuti subsidy imeneyo ikwathandiza alimi nthawi ya njala ngati ino, nthawi yovuta ngati ino. Kutsogolo ndifotokoza later about economy yathu ikapita patsogolo. Izi zithandiza kwambiri kuti alimi athu achokupeza fertilizer because my income zawo akapita patsogolo. Chabwino. Tipite kwa Dr. Kabambe funso ndi lomwe lija poyamba 2 minutes ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti lithetse mavuto akuluakulu amene tikumana nawo ngati dziko pa nkhani ya ulimi. Zikomo kwambiri. Ine
anthu ambiri amadziwa kuti first degree yanga ku University of Malawi inali ya agricultural economics, ndiye ndi dera langa limenelo. Komanso zaka 7 zoyambirira ntangochoka kumene nkalasi 2 months later nalembedwa ntchito mboma as an agriculture economist. Then nagwira ntchito for 7 years Ministry of Agriculture monga agriculture economist ngati planner. Mmene ndimayamba kuti kunja kuno ndikuyamba ntchito kunali vuto la njala ngonagona mu 1998. Ndiye tidafunsidwa kuti vuto la chakudya tingalikonze bwanji. Ndine ndi anthu ena atatu tinapanga draft concept yoyambirira ya startup yake komanso ya AIP yoti anthu azitapeza zipangizo za ulimi mosavuta. Ulimi wathu Malawi wakhala kwambiri ngodalira chimanga pa chakudya komanso kudalira fodya, tea ndi sugar. Zinthu 4 izi ndi zimene zapanga dominate ulimi wathu Malawi muno kwa zaka zonsezi. Timafunika tipange diversify ulimi wathu. Mulungu anatipatsa nthaka yabwino ya muntunda komanso ya pakati komanso ya musi. Muntunda mukwambiri ndi zipatso, pakati pa kwambiri njimanga, musimu ndi thonje, mpunga ndi zina zotero zimene tingathe kulima. Choyamba timafuna tichite ife tikuchita zapanga UTM ndikusintha ulimi wathu kupita full diversification yakalimidwe. Tidzathandiza alimi onse amalima zipatso ndi zina zotero za mwambazi. Ndikuonetsa kuti ma factories, ma cane factories tidzapange ma value chains onse kuyambira kolima mpaka na kupanga process zonse zija into an industry. Pakati pa zonse zimene kulima china ntedza chimanga tiziyambira kupanga produce mpaka kuma factories mpaka na marketing. Pansi paso tikalima thonje pakhale machineries pakhale zopanga nsalu ndi zina zotero. Ndiye ma value chains ameneyo adzakhala big industries amene tumacha ma mega farms akuda kupanga aggregate chonse mwambamo pakati ndi pansi. One minute. If UTM that within 2 years tidzatsegula factory yopanga fertilizer dziko lino. Ma fertilizer aliposiyana siyana dot limene tinamalaino ndosiyana siyana, ma nutrients amene akusowa ndosiyana siyana. Tikufunika ma specifics ofunika kuti kodi muntundamo ma nutrients ake ndi mbewu ndi chani. Pakati pa nutrients ake amene alipo mmene mulibe magapu ndi ati malinga ndi mbewu, magapu ndi ati malinga ndi mbewu. Tidzakhale ndi factory yathu yomapanga fertilizer malinga ndi zofuna za mbewu iliyonse dera lililonse. Within 2 years tidzapanga zimenezo, tidzapanga import zochepa. The rest of the raw materials tidzagwiritsa ntchito za dziko lomwe lino. Chotero fertilizer mtengo wake suzadutsa 50,000 kwachayi based on our calculation. Komanso panopo chikukwera kwambiri sikuti mtengo wa world market price of fertilizer ukwera iya ndiko achathu ikugwa. Even pano thumba la fertilizer kunjako ndi $50 per bag. At $1,700 kwacha $20 mukhoza kupanga import that bag at 50,000 kwacha per bag even today. Tigwire mawu anu kuti muulamuliro wanu thumba la fertilizer silizadutsa 50,000 Malawi kwacha. Tigwire mawu amenewo. Absolutely, just what we're promising Malawians for now. Tipite kufunso lachiwiri ndiyambira ndinu Dr. Kabambe kena kuchipita kwa Atupere Muluzi pa nkhani ya affordable input program. Pali maganizo osiyana pa affordable input program. Ena akufuna kuti programu iyi ithetsedwe chifukwa akaona si kuonetsa phindu lokwanira. Makamaka akaona ndalama zimene timayikamo ndi zimene zimakatuluka. Pamene ena akuti ayi programuyo ipitirire ndithu chifukwa anthu osauka amathandizikirapo kuti azipeza zinthu zofunika pa mtengo otsika. Ndinafuna ndiyambe ndinu Dr. Kabambe, maganizo anu ndi otani pa AIP? Mudzayipitiriza kapena mudzayithetsa kapena mudzayisintha in 2 minutes? AIP ndanena kale kuti ine ndikuyamba pene ntchito startup ake tinayipanga draft ndife timayang'ana kwambiri ovutitsitsa the vulnerable in our society kuti athandizidwe. Bible limanena kuti mudzakhala ndi ena ake amene ali ovutika forever. Ndiye makhala nawobe anthu ofunika chithandizo komano zimavuta nkuwapanga identify anthu aja ngakhale lero alipo ambiri amene ali ovutika ndithu. Kuvutika kwa pano kwaonjezeka chifukwa mtengo wa fertilizer wakwera kwambiri.
175,000 kwacha anthu akanika kugula ndiye ngati nthaka tinaguga anthu akanika kukhala chakudya. In the first year and second year, and when Africa athandizidwe, as long as the price of fertilizer is up there. Komano mtengo wa fertilizer tikaukonza ruwatsika, anthu ambiri sazafunika kuthandizidwa, tizakawata chepesa. Nde moya nkafunsolani directly, ndona kuti ife IUTM, tidzayipitiriza sizakhala AIP in the form of AIP imene kunenedwamo. Ifeyo, as I said, I was an architect of startup park. Tidaona kuti awawa ndikuvutika kwawoku tiathandize motamu. Ndinaipanga design malinga ndikuvutika kwa anthuwo idzakhala ngati social protection program iyo wathandiza uvutikitsitsa. Komano ifeyo nkuyang'ana kwathu nkona kuti tikakonza chumachi mtengo wa fertilizer ukatsika kwambiri, tikapanga diversify our production, tikamalimbikitsa kwambiri mmene tikunena ulimi osiyanawo, tikapanga invest 500 billion kwa chaka ndi chaka kukonza ma value chains osewa kuti konseku tikulima big mega farms as they are madera mosemu zoti zonse zipita kuma factories processing tikupeza ndalama zokwanira. Iyi nkhani ya AIP will not be an issue yomathandiza the vulnerable in our society. Ndikuonjezerani 30 seconds. Anthu ena amanena kuti ndondomeko ngati izi zimapanga encourage pa Chingereza amati dependency syndrome. Kupezeka kuti anthu aja mmamoti atuluke mu mphawi ayambe kudzimira paokha amayamba kumadalira kuti boma lindipatsa mbewu lindipatsa fertilizer. In 30 seconds inu mungachitepo chani ifo mudzapezeka kuti mwayiyambitsa programu sikutha mpaka nakalekale anthu ena ali pa programu iyi mpaka nakalekale maganizo anu ndi otani? Chikumavuta masiku ambiri pasiku alo ndikhadi yakatagale ambaka kula fertilizer uja ku pharmacy ku butchery zinazotero amene akulemera nawo ndogula fertilizer ndogulitsa usiyana ndi amene akufuna athandizidwe aja. Chofunikira kwambiri ndikupanga define kodi ofunika kuthandizidwa ndi ndani, tathandize motani, tiyenda motani kuti asakhale pa dependency syndrome, kuti over time they graduate from their situation ikhale improved going forward. Ndi anthu woti tsaisina kuti taonetsa bwino tathandiza adzapite bwino lasazakhale completely dependent forever. Tipite kwa Amuluzi. AIP mudzachitapo chiyani kuti mwasankhidwa ngati president? Mudzayithetsa, mudzayisintha kapena mudzayipitiriza mmene ililimu? Pakali pano tikudziwa kuti kuli njala kunjaku kulibe chakudya. Alimi athu amadalira fertilizer koma amadandaula zinthu ziwiri. Yoyambirira fertilizer subwera nthawi yache. Nthawi yonena kuti alimi adzale pezeka kuti fertilizer abwera mochedwa. Chinthu chachiwiri imene amadandaula alimi ambiri makamaka alimi osowa amadandaula kuti fertilizer akafika akalandira makuponi satha kupeza mpata kuti apeze fertilizer. Ndiye tikudziwa kuti ujeni the AIP kulima inefficiencies ambiri. Tikudziwa kuti ndalama zambiri zikulowa mu fertilizer komabe tikupitirirabe osapeza chakudya chokwanira. Ndiye mmene tichite tikhalaso tikuunika program ya AIP kuti tikonze zinthu zimenezi. 1 alimi azilandira nthawi yache. 2 alimi amene ndi ovutika kwambiri ndi amene alandire fertilizer ameneyo. Komanso tipanga target kwa district iliyonse kuli alimi amphamvu ena ndi mabwana ndithu amadziwa ulimi kwambiri. Ife tionetsetsa kuti talimbikitsa alimi ameneyo kuti azitha ndithu kukhala ndi fertilizer kulima ku district kuja mwamphamvu kuti district iliyonse ikhale ndi chakudya chokwanira. Ndikudziwa kuti pakakhala ma farmers alimi akulu amenenso ali kudera kumeneko ena amene sanathe kulima amatha kupeza chakudya. Izi zinkachitika kale. Ndiye tikufunitsitsa kuti tiunikenso AIP kuti alimi osowa apeze fertilizer koma mbali inaso tilimbikitse alimi amphamvu ma large farmers kumadera alipo ndithu kuti mwina atapatse fertilizer azilima mwamphamvu chifukwa yield ikhoza kukwera kwambiri, ulimi ukhoza kukwera kwambiri kupezekaso kuti tili ndi chakudya chokwanira m'maderamu. Ndimalize ndi 30 seconds kwa inu kena kuti tipite ku gawo lina la mtsutso wathu funso limene nafunsa Dr. Kabambe nkhawa yonena kuti anthu ena akhoza nokumakhala ongodalira kuti boma lilipatsa fertilizer chaka china chilichonse, boma lilipatsa mbewu nkupeza kuti ganizo lili athandiza anthu aja achoke afike podzidalira sitikulikwaniritsa. In 30 seconds tingatani kuti tisagwe mu mbuno umeneyo? Imene nduna kuti ndi phased approach, imene ndikufotokoza kuti njira imodzi ndikuonetsetsa kuti alimi athu tapanga incentivize
aziona nditu phindu ya ulimi poona anzawo amene akulima bwino akuchita bwino, komanso ulimi wawo tipeze njira kuti azitha kugulitsa ulimi wawo apeze ndalama zabwino. Pake ADMAC tiyisintha kuti izigula ulimi kwa anthu mtengo wabwino. Izinso zithandiza kwambiri kuwalimbikitsa alimi athu mdziko muno. ADMAC mudzayisintha bwa? Mmene zikuchitika mdziko muno, alimi akamakula fetereza amapeza fetereza pa mtengo okwera kwambiri, komanso mbewu. Akafuna kugulitsa ulimi wawo amagulitsa nthawi ya njala, amapita kukagulano nthawi akalima akagulitsa ulimi, amagula ulimi wawo pa mtengo otsika. Nthawi ya njala ulimi wawo omwe uja amagula mitengo yokwera kwambiri. Ndipo pafunika kuti tipeze njira yosintha ADMAC kuti izitha kugula alimi athu ulimi wawo mtengo okwera, kuti izalimbikitse kupanga what we call incentivize them kuti azitha kulima mwamphamvu. Mwina ndisanapite kufunso lina ndimafuna inu Muluzi in 30 seconds. Kangapo konse mwakhala mukunena zokuti mitengo ya fertilizer ndiyokwera, akabambe atiuza kuti atasankhidwa mtengo wa fertilizer uzakhala at least 50,000. Inu mtengo wabwino wa fertilizer ndi mtengo wanji? Pakali pano ndikuzonena kuti tinene kuti fertilizer tizayika pa mtengo wakuti pakali pano sitingafotokoze mokwanira, koma tifuna alimi athu akhale ndi mpata opeza fertilizer, koma tikudziwa kuti chuma chasokonekera sichili bwino. Nde payenera kuti tipeze njira tikalowa tikaunike bwinobwino kuti alimi athu tathandiza bwanji kuti athe kupeza fertilizer komanso athe kulima akhalenso ndi makobiri nthumba, koma chuma sichili bwino pakali. Ngati mukukwanitsa kunena kuti mtengo wa fertilizer ndi wokwera, I'm sure you know kuti mtengo wabwino ndi wotere. Timafuna mutiuze kuti mtengo wabwino wa fertilizer ndi woti? Mtengo wabwino wa fertilizer ndi mtengo umene Amalawi akuzokwanitsa kugula. Umene ndi? Zitengera mtengo wabwino wa fertilizer ndi mtengo umene Amalawi akuzokwanitsa kugula, kuti ndi ndalama akuzokwanitsa kugula. Fake ndi ukamba za chuma cha dziko lino, Amalawi akhale ndi makobiri nthumba kuti athe kugula fertilizer. Mbali ya boma tikhala tikuunika kuti chuma chili bwanji kuti tathandiza bwanji alimi amene ndi osowa. Tathokoza kwambiri. Dr. Kabambe, mwamva Muluzi kuti mtengo wabwino wa fertilizer sangakwanitse kutchula ndi mmene zinthu zilili, koma ndi mtengo umene Amalawi angathe kukwanitsa kugula. Inu muti bwanji mafundo amene? Ife UTM tikuwauza ndi kuwalonjeza Amalawi kuti ife tiyangotenga boma Mungu amawa, ife tionetsetsa kuti mtengo wa fertilizer sudutsa 50,000 immediately in the upcoming growing season. Tikakhala ndi mafactory athu opanga fertilizer amene tikufuna ifeyo, mtengo wa fertilizer udzatsika even down. Chifukwa kuti tizagwiritsa ntchito ma local materials, komanso ndalama athu yakuja zakhala ndi mphamvu zimene tizazipanga imported content zakhala chepa kwambiri, mtengo udzatsika even further down. Zikomo kwambiri. Tisanapite ku funso lina, munakambaponso pa nkhani yokhuzana nthawi yoyenera yoperekera zipangizo za ulimi kwa anthu. Timafuna tidziwe kuti nthawi yoyenera yoperekera zipangizo za ulimi kwa anthu nditi, komanso muzatani kuti alimiwo mukuwapasa zipangizo mu nthawi yoyenerayo. Amuluzi 30 seconds. Choyambirira ndisanafike pamenepo ndifuna ndinene kuti chonde tisamauze Amalawi chinthu chimene tikudziwa kuti singakwanitse. Kuti tiauze Amalawi lero fertilizer afika 50,000 imene sichilungamo. Tifotokoze bwino bwino zitheka bwanji imene chuma chathu chilili mdziko muno, chuma chasokonekera. Fake ndikuonetsetsa kuti sindingalankhule kungotchula ma figures chifukwa ndikudziwa kuti pakali pano tili mu crisis yayikulu. Akabambe akuti musamangotchula ma figures yayi. Ndikupeza kuti amene wakuyankhula chifukwa choti sikoyamba kumva anthu akutchula ma figures, nkupezeka kuti ma figures iwo sanatsalidwe. Inu mwabweranso apa kunena kuti 50,000 mwaitenga kuti 50,000 mudzayikwaniritsa imeneyi. Muluzi akutsutsa. 30 seconds. Ife UTM tinalonjeza za 4,900 mu 2019. Mu 2020 first growing season ya Tonse Alliance
lonjezo la fertilizer price linakwanitsidwa, chakudya chinalipo ambiri chaka chimenecho under the AIP ija fertilizer price mafika 4,900 ndiye lonjezo peti napanga last time tinalikwaniritsa. Komanso world market price ya fertilizer pano ndi $30 at $30 per bag. At $1,700 it's just around 58,000 there about plus or minus. Ndiye ife tikule nazi tapanga kali calculations pa $30 per bag ukakula kama middlemen, ukakula kama manufacturers it can go down to $20 per bag which is around 40,000 kwacha mai kwacha. Izi nzoteka akapanga calculations ife tapanga kali calculations ameneyo. Tipite kumfunso lina mwakambapo ndithu zokhuzana ndi mega farms. Ntchito za mega farm ku Malawi zikufuna kupititsa ulimi patsogolo komanso kuti chakudya chizipezeka mosavuta, koma ntchitoyi pakadali pano ikumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Ena akuti pali zovuta pakayendetsedwe kake, andalena kungosokoneza. Ndi njira ziti zomwe mudzayike kuti mega farms apindulire Amalawi? Tiyambe ndi Dr. Kabambe, muli ndi mphindi ziwiri. Mega farms ku Malawi kuno uli malo awiri, tili ndi large scale, tili ndi small scale. Ndiye mega farms alipo kali. Irovo ndi one of the mega farms. Press agriculture ini minda mbiri imene ikungokhala panopa. Ifeyo a UTM farms ngati a press agriculture tikangula mboma onse tionetsetsa tikuyamba kulima immediately tayika into production tithandize press agriculture azilima ikhale mega farm ina. Pali mega farms ena kandi coffee amene asangofuna athandizidwe ndi large scale farms kale, koma chimene tisapange ife kwa ulimi wina ndionetsetsa kuti alimi onse ampunga kapena alimi onse athonje tawathandiza kuti pali kampani imene ikuagula alimi aja thonje lomwe chisanzo kungabu ndi kukulowa chite kusanje ndi kuchikwawa. Pali business imene ikuagula alimi onse athonje kumene kuja ndi kumalipanga jini, kumapanga nsalu, kumaumba zovala kumene kujako, ikhala ngati mega farm imodzi kumene kujako ikupanga aggregate chilichonse chimene akulima limene kujako mulimi ngati umeneyo. Komanso pena chakuli ng'ombe zambiri pakhale kampani yowathandiza alimi ibweretse ma deep tanks kumene kuja iyathandiza alimi kuti ulimi wawo kumene kujako wa ng'ombe upite patsogolo. Ng'ombe zonse zipita ku abattoirs, zina tizipangira ma skin and hides, tizipanga nsapato, ikhale industry yatunthu ngati imeneyo. Kumulanje ndi kuthyola amalima zinanazi ma canning factories ajabwererenso adzapanga amalgamate all the farms, aggregate all the farms into one big industry ya fruit canning industry yomatenga zipatso zonse uzikonza bwinobwino akatero azipake process nkumagulisa zipanga process. Ndiye zimene tikhoza zipanga country wide kuonetsetsa kuti asankha kuti dera ili tikulima zakuti alimi onse akuthandizidwa. There's a framework to support them and tikupititsa patsogolo ulimi wathu. Mwina zimene mwafotokoza za Malawi amene akukumvetserani pakadali pano akuona kuti sizachilendo. Nkhani ya mega farms yakhala ikukambidwa Malawi muno for the past 5 years. Koma Malawi tinakamba kuti 5.7 million pakadali pano akukhudzidwa ndi njala. Chikuvuta ndi chani pakayendetsedwe kama mega farms? Kamba 16 September Amalawi akusankhani, muzayendetsa bwanji kuti mega farms apinduliredi Amalawi? Muli ndi 30 seconds. Chikuvuta nkhani ya mega farms, number 1 imene ndi concept ya UTM. Ena wango ibwereka sakuipanga ndasandi sakuidziwa nchifukwa zinavuta leadership inavuta zongobera mayeso zimakuvuta upanga implement. Ndi anabera mayeso amona ngatazikwanisa ndi ifeyo ino aka mega farms a UTM zimene zoti kudziwa machitidwe ake ndizi ndafotokoza apazi amalango tivotera mwezi wa Mungu uno aone mete achitire tiyala ma mega farms country wide nkuonesa kuti chilichonse tipanga process tikusintha ulimi wathu permanently for the good of our nation. Amuluzi, mudzayika njira zanji zomwe boma lanu lizatsatire poonetsetsa kuti mega farms akupindulira Amalawi? Muli ndi mphindi ziwiri. Ulimi sungapite patsogolo komanso investment kuchokera kunja tingabwere muno ngati sitikonza nkhani ya foreign exchange yathu ndalama ya kunja. Izi zikupangitsa kuti alimi asathe kupitisa patsogolo ulimi kuphatizikisa ku mega farm. Ngati sitikonza nkhani ya exchange rate yathu
sitingafotokoze nkhani za ulimi mdziko muno. Ndikufuna ndinene kuti mega farms si ntchito ya boma kupanga farming. Government does not understand farming. Farmers understand farming. Ndalimi amene amadziwa ulimi. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti ikhazikitsa kandondomeko zoonetsetsa kuti tikukopa alimi makamaka akunja. These are the people who understand farming. Ndamene ali ndi ukatswiri odziwa kupanga za ulimi mdziko muno. Njira imodzi yopanga ma mega farm is kwanza exchange rate. Komanso njira ina ndikuonetsetsa kuti tikubweretsa ndondomeko zatsopano zokopa makampani kuti abwere kuno azakhazikitse ma mega farms mdziko muno. Mwachitsanzo nkhani ya msonkho, tax issues zimene amafuna kuti adziwe, komanso malo tili nawo, green belt, maderaso osiyanasiyana. Ndi ntchito ya boma ndikukhulupirira kuti alipo ndithu alimi amphamvu muno mu Africa. Tikudziwa kuti pali mayiko amene ndiwo andingana nawo amapanga bwino kwambiri, tikoza kwakopa mdziko muno kuti abwe panga farming. Koma ulimi kuti upite patsogolo tena kukhonza nkhani ya kwacha. Nigeria state ngati chitsanzo ya ikulephera kupita patsogolo chifukwa nkhani ya kwacha. Komanso anzanga akwambaso nkhani ya kwacha ngati kulibe foreign exchange sizingatheke kuti ulimi upite patsogolo. Forex mega farms mukuzilumikiza bwanji zimenezi kupindulira Malawi ma mega farms. Komanso pafunso lomweli ndikupasani minute kuti muyankhe. Kabambe anena kuti mega farms ndi concept ya UTM. Ino ngati IUDF ma mega farms mukhoza kwakwanitsa kwayendetsa kupindulira Malawi. Afotokozoka kuti ma mega farms takhala nawo kale, takhala nawo mdziko muno. Tea estates, tobacco, takhala nawo. Koma vuto mene tikukamba za foreign exchange. Farming the business, agriculture, mega farms the business. Ngati business ini yonse imangana zinthu zingapo. One, stability, kuti zinthu pali ndondomeko, kuti ma business akuzopita patsogolo, patikizaso ulimi. Nde pakali pano nkhani ya kwacha ndimene kupangisa kuti anthu ofuna kubweretsa ndalama mdziko muno sangabweretse ndalama pa $1,500. Pezi kuti pa black market basi kwacha dollar itukugula almost 5,000. Izi ndi zimene tikupangisa kuti ulimi usapite patsogolo fika ma inputs zinthu zobweretsazo. Yes, tukamba za exchange rate ya 1,750, koma the real exchange rate si imeneyo iyayi. Exchange rate yeni ndi ya $4,000, $5,000 ndimene ili pa sika pa black market. Chifukwa mdziko muno tilibe ndalama dollar, tilibe foreign exchange. Funso lotsatira tiyamba ndino amuluzi 2 minutes, kenako Dr. Kabambe 2 minutes. President Lazarus Chakwera adanena mu May 2025 kuti pali mapulani a boma oti National Economic Empowerment Fund NEF ikhale banki ya chitukuko kapena kuti National Development Bank. Ndicho linga chokulitsa ngongole zofewa kwa achinyamata ndi amayi komanso kulimbikitsa kukula kwa chuma. Poyamba ndikupatsani kaye 30 seconds muluzi. Mukugwirizana nalo ganizoli kapena mukuona ngati si ganizo labwino? 30 seconds. Ndikuyambirira NEF ine ndimakhulupirira kuti private sector ndimene imathandiza kuti zinthu ziyende, kuti private sector iyende. Ndithu ndalama zimene zijatapasidwa ku banki kuti zakongoza achinyamata, azimayi, asungwana ndi ujeni interest rate otsika kwambiri. Izi zikozothandiza kuti chumecho patsogolo komanso kuchosapo ndale. Nde ine of course development bank mwinaso kuzokolowa ndale, koma ndikuona kuti ndi ma commercial banks mdziko muno akana endetsa bwinobwino NEF. So mukugwirizana nalo ganizo limeneli? Ndikugwirizana kuti private sector ndimene ene akuendetsa nkhani ya NEF. Dr. Kabambe 30 seconds. Chikuchitika kuti ife ndikatanga lekha. Ife tikalowa mboma tiyamba tapanga forensic audit and take to task all the culprits. Ndikatanga lekha kuchitika ku NEF. And sikungofuna songoisintha or just like that. Tiyambe tafufuza kai zochitika ku NEF. That's number 1. Number 2, ndili Governor Reserve Bank ya Malawi. Tidakazikitsa Malawi Agricultural Industrial Investment Corporation. Imeneja ndi development bank ya ulimi. Mmene maikazikitsa imeneja timafuna ikhale bank ya alimi ndi ma manufacturers osadziko lino. Imeneja ndiyo funa kuikulitsa ithandiza alimi. Ikhale banki kapena ai? Kapena ai? NEF nzola kuikazi kupangika pene kucha ai. Chabwino. Ndiyeno tibwere ku
funso lotsatira pamenepo ili ndifuna kuti mulongosole bwino lomwe tiyamba ndino amuluzi 2 minutes. Mu July 2015 boma linagulitsa 75% ya Malawi Savings Bank kuyigulitsa ku FDH Financial Holdings. Ndiye pano tikunena kuti tsopano tikufuna tibweretsenso banki ngati imene tikuyitchula apayi. Nafuna ndimve maganizo anu kuti mukuona kuti ndi imene zinachitikira m'mbuyomu titati ganizo imene lifuna tikhaliritse tingakonze bwanji kapena mukhoza kunena kuti izi tinayesera kale zinatikanika tisachite. Nafuna ndimve maganizo anu maphunziro amene tingatengepo pa zimene zinachitika m'mbuyozi. 2 minutes amuluzi. Ine ndifotokoze motere taonetsa kuti ngati dziko la Malawi kuti tikamayendetsa makampani aboma amalowa pansi sapanga ndalama and sizinachitikepo kuti mdziko muno these companies make a profit. Why? Chifukwa chakatangale, because atsogoleri andale ma politicians timasakaza ndalama za makampani amenewa. Nde makampani ngati amenewa sangayende bwino mdziko muno. Nde mene ndikufotokoza panopa nkhani ya NIF nanena kuti tiyenera kuona ndondomeko ina ndi mabanki mdziko muno. NIF ni financing low interest finance. Ndalama zomwezo zikuzopita ku financial institution kuti anthu apita kakungoze kumeneko azitha kubweza bwinobwino osati kutengera ndale osati kutengera chipani chimene munthu kuchokera koma azipeza ngongole pa interest rate yotsika. Ndiye tikuonetse ndifuna ninene kuti efficiency kuchokera kuboma kuyendetsa makampani taonetsa kuti ndizosatheka zavuta. Mukangana makampani amene akuyenda bwino, look at Nico Holdings in 4 countries. National Bank ikuyenda bwino, private entities. Commercial Bank of Malawi kali inali ya boma, lero ndi Standard Bank ikuyenda bwino kwambiri. Kutanthauza kuti vuto ife andale tikamayendetsa makampani aboma mdziko muno timatenga ngati ndi ma estate athu kuti tizingotenga ndalama mangosoweretsa. Ndiye chifukwa chake makampani amenewa sapanga ndalama komanso amangokhala kuti timangosokoneza ndalama za Malawi. You still have 10 seconds. Sindikudziwa ngati zikugwirizana ndi zimene munanena poyamba paja kuti kodi ndi ikhalebe banki kapena ayi. Nafuna kuti you should come out clear on that. Malinga ndi fundo yo kumapeto imene mwanenayi. Inayo ndikuona kuti pafunika kukhala development bank. Okay. There needs to be agricultural bank. Pafunika kuti pakhale development bank. Zimene zikuzothandiza kuti mbali ina ya chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Komabe ndikufotokoza kuti mene mwafotokoza kuti FDH Holdings is taken over MBS. Ndikuona kuti that process inadusa, so that is not something you can I don't think bring back. Chapin. Tipite kwa inu Dr. Kabambe nkhani ndiyo mweija maphunziro amene tinatengapo pakugulitsidwa kwa Malawi Savings Bank ndi maganizo amene alipo atsopano oti NIF tisandutsenso bank. 2 minutes. Malawi Savings Bank katangalana akula kumene kucha chifukwa chakuti timasankha anthu olakwika maudindo. Board ya ku Malawi Savings Bank inali compromised, munangodzaza anthu andale oti sanayithandize banki ija. Management imene amasankhidwa anthu amene ali politically connected amene sakanalithandiza banki ija ipite patsogolo. Inali mavuto ambiri inayo ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi upuma ndinafika banki ija itagulitsidwa kale koma when you look at the accounts of that bank inali kuti inali nasakazidwa kwambiri ndi anthu andale. Ndikanakonda even before sanayigulitse banki ija akanasakasaka anthu onse amene ayipanga run down banki ija and took them to account. Zimene sizinachitike anangoyitseka banki basi letu kukambano za banki imene inatsekedwa sirizoti zinayenda bwanji mbanki moja kwa marecords alipo akhoza kufufuzidwa onse analakwitsa to be taken into account. Ndiye nkhani yona kuti tipange za NIF kuyisandutsa into an agricultural bank zimene zinakanakale ife simaganizo athu a UTM amenewo. Maganizo a UTM ndionena kuti tilikale ndi Malawi Agricultural Industrial Investment Corporation
imene ijayo mukayiona everything else around it ndi development bank. Cholinga cha banki imene ija nchoti chizipereka ngongole kwa alimi, ngongole za interest rates zotsika kwambiri, komanso azapasa grace period. Alimi ena amafunika kuti alime coffee yoti atenga zaka ziwiri zitatu asanayambe kupeza phindu lililonse. Ndiye banki imene wathandize kuwapatsa grace period kandi 2-3 years asanayambe kubweza, komanso ngongole interest rates azakhala 1%, 2% or 3% thereabout kuti alimi adzakhale ndi tsogolo labwino. Ndiye ife ayite mtikalo mboma tidzakweza kwambiri ntchito za Malawi Agricultural Industrial Investment Corporation Bank. Cholinga alimi wonse Malawi munadzathandizidwe ndi ngongole zabwino za grace period, interest rates zotsika kwambiri, tisatukule ulimi wathu. Tipite nkhani ya mphamvu za magetsi zomwe ndizofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko, koma kuno ku Malawi tikukumana ndi zovuta zambiri pa nkhaniyi. Ndi Amalawi ochepa kwambiri amene ali ndi magetsi, andi ngati dziko timapanga magetsi ochepa komanso magetsi ake amazimazima. Pakadali pano mphamvu zopangira magetsi ku Malawi ndi 554 megawatts. Ena actually amanena kuti it's about 350 megawatts. Koma tikufunika magetsi osachepera 1000 megawatts. Sonzo titi tikutali kwambiri ndi theka lomwe sitikufika. Poyamba nafuna kuti mutiuze masomphenya anu polimbikitsa ntchito za kupanga magetsi odalirika kuno ku Malawi. Titani kuti tikhale ndi magetsi okwanira komanso ogwirizana ndi kumene dziko likulowera. Pano tsopano tikukamba nkhani za mphamvu ya mbwezera, kudalira solar, kudalira wind energy ndi zina zotero. Masomphenya anu ndi otani? Ndikupatsani kaye 1 minute tiyambire ndi Dr. Kabambe, kenako atupere Muluzi manifesto mwanu mwayikamo zotani zowunikira nkhani ya mphamvu ya magetsi. Tiyambire kumene kwa Dr. Kabambe. Magetsi athu pakali pa timangodalira kwambiri a hydro amadzi. Maiko ena onse amakhala ndi balanced energy, adalira za madzi, adalira za coal, adalira za njira zina zopangira magetsi zina zotero kuti mukhale ndi balanced energy supply. Ife tilibe zimenezo, tangokhala ndi za madzi zochepa kwambiri. Ife ya UTM tikudzapika ma investments both private and public zoti tithandizire kamwamba tidzutse mwachangu, mpata manga tidzutse mwachangu, komanso tilimbikitse nkhani ya solar ndi other biogas energy supplies through the IPP. Tipeze na kuti ma independent power producers athandizidwa, apatsidwa zofunikira kuti atsegule njira zopezera magetsi ochuluka dziko lino. Kuna kuti mu zaka ziwiri zitatu zoyambirirazo tidzaonetsetse mwatafika ndi 3000 megawatts power izatithandize kudzutsa ntchito za migodi ndi ntchito zina za dziko lino. Muluzi in 1 minute. Mphamvu za kugwiritsira mphamvu ya madzi, mphepo, wind, komanso mphamvu ya dzuwa. Pali makampani ambirimbiri globally amene akufuna kubwera mdziko muno, akhala kubwera ndithu kufuna kuti athandize nkhani ya magetsi mdziko muno. But vuto mene lilipo ndi kachitidwe, attitude yathu ngati dziko. Timakhala ngati sitikufuna kuti zitheke. One, ndi makampani amene amanyanyala kupita maiko ena. Ndi zotheka ndithu kusintha nkhani ya mphamvu ya magetsi mdziko muno. Koma tisinthe kachitidwe kathu, makamakaso nkhani ya sololayi. Ndi imenenso ikupangitsa kuti makampani ambiri asifuna kubwera mdziko muno. Ndifuna nditsimikize kuti nkhani ya mphamvu ya magetsi ndi ofunikira kwambiri kuti chuma chathu chipite patsogolo. Ndi paliso njira zingapo zimene tikozopangisa zimenezo. Amenepo ndikupatsani 1 minute aliyense. Kwa inu anthu andale zimakhala zosavuta kungoti tidzatukula ntchito za magetsi kuno ku Malawi, tidzapititsa patsogolo izi, koma mwina pamene pamavuta ndipo timukhoza kunena chenicheni chimene mudzachite kuti mwina zikamadzakanika anthu adzathe kunena kuti mudati mudzachita zakuti. Chifukwa kungonena kuti tidzatukula, tidzapititsa patsogolo, pena zimakhala zovuta to hold you to account. Ndiye tiyambe ndinuyo Amuluzi, mutiuze zimene mudzachite kuti gawo la mphamvu za magetsi likwaniritse cholinga chokhazikitsira njira chati kuti agriculture, tourism, mining, ATMM strategy. Pali magetsi ambiri amene akufunika kuti tikwaniritse ndondomeko imene ija. Inuyo ndi zinthu ziti zimene mungachite kuti choyamba ichi, chachiwiri ichi, chachitatu ichi, titatsekula maucheni amenewa zinthu zidzasintha. In 1 minute kena kuchipita kwa Dr. Kabambe. Choyambirira chuma chathu, stabilization of the economy,
macroeconomic stability nkhani ya kwacha ndimene ikhozopangisa kuti ma investments kuchokera kunja abwere alipo kale makampani afuna kubwera mdziko muno nkhani ya mphamvu ya dzuwa magetsi. World Bank mpatamanga 350 megawatts zakazi kubwerazi tikhala tikuona kuti akhala kubweretsa mdziko muno, koma chinthu chimodzi chimene ma investors akuyang'ana ndi chikhulupiriro, accountability. Ubweretsa chikhulupiriro, chikupereka chikhulupiriro chifukwa vuto imene aononga kwambiri dziko la Malawi nkhani yakatangale. Ndiye tifunitsisa kuti tikuope ma investors stabilization, kuti economy yathu pakhale environment kuti investment ikozobwera, komanso utsogoleri wa masomphenya, komanso utsogoleri umene ulibe nkhani zakatangale. Dr. Kabambe. Chativuta Joab nthawi zonsezi leadership nimene ativuta utsogoleri umene sukudziwa kupanga, growing in the dark, basi bongokhalira chonchi mundima basi ndiye akutipweteketsa tonse ndi utsogoleri umene wavuta. Ife UTM tikatenga boma mulungu amawa uno muona mmene tipangire, tinapanga kale dismantle ESCO kuti pakhale na upanga produce power, pakhale na upanga dispute, pakhale na upanga generate. Ndi kuvuta ndi ku generation kudabwera MCC inatithandiza ndi distribution ndi kugawa magetsi. Ku generation alipo anthu ambirimbiri amene angathe kubwera kutithandiza amene kuja, komanso ife inu wake tikhozoika mu ndrama kuti zinthu zina ziyende. Ma development partners ena anabwera kale ngati kumpata manga kuyatithandiza ndi zina zotero. Zikungofunika kuti munthu odziwa kuti kodi ndikagwira pati ndilankhula ndi ndani titani kuti zinthu zimenezi tiyambe kupanga produce enough power in this country. Ndiye tikangowika utsogoleri wa UTM mungu amawa uno Amalawi tikuuzeni nkhani ya magetsi zidziwanizi mu 2 to 3 years magetsi tikana kukwatira dziko muno to power our industries and our mining sector. Sangala kuti mwanena 2 to 3 years chifukwa ndikumene ndikulowera in 1 minute. Masomphenya a dziko la Malawi ndi akuti pomafika 2030 aliyense akhale ndi magetsi. Now it's easy to say aliyense, koma tikumbukire kuti ku Malawi kuno it's only 15 to 20% imene ili ndi magetsi. Ndiye tikufuna kuti 80% yatsalirayi kapena 75% yatsalirayi in the next 5 years tikhale kuti ili ndi magetsi. Tiyambira ndinu Dr. Kabambe, tingatani kapena mudzachita chiyani 5 years 100% ya Malawi aliyense ali ndi magetsi, amene asakhale ndi magetsi akhale kuti iyeyo wasankha kuti ine sindikufuna magetsi. 1 minute. Ubwino wa project aku magetsi zonse zofunika kuchitika, ma feasibility studies, ma assessments zina zonse zinachitika. Mpatamanga ukungofunika kuti tionesese kuti development ya power plant manager ya time the shortest period of time kamwamba anakharede some 10 years ago. Ndongofunika tipeze anthu akayambe kumanga kamwamba. Tili ndi malo angapo amene tingathe kupanga amene atipatse almost 2 to 3,000 megawatts power mosavuta. Ndiye atsimikizira Malawi through you Joab kuna kuti ife UTM akatisankha ife tikangwauza anthu amene akufuna apange develop ma projects osiyanasiyanawa ndi ndrama kumene ziliko tizitenge tionese tapanga develop aliyense akhale ndi magetsi. Actually it's 10 to 15% imene ndi magetsi panopo, as much as 85 to 90% alibe magetsi. Ndi chifukwa chilengedwe chonse ndachimaliza kuchidula kandi chikangawa kandi chani tonse tikupanga makala ndi nkhuni tikuononga chifukwa sitili magetsi. Koma ife UTM tikalowa mungu amawa uno tatsimikiza Malawi zimene zozikhala vuto lakale aliyense akhale ndi magetsi within 5 years. Amuluzi. Kuti tauza Malawi kuti 5 years akhala aliyense ndi magetsi ndikuzenera kuti imene ndibodza sizingatheke. One is transmission system yathu yokwanira, koma tikhoza kuonjezera kuti anthu ambiri ochulukirapo akhale ndi mpata wa magetsi. One way, njira imodzi ndikuisira kachidwe katsopano off-grid solutions kuti usadalire ma transmission line. Zimene zinjira imodzi imene tikuza kupanga. Koma kuti tikwaniritse kuti anthu ochuluka akhale ndi magetsi mdziko muno, tiyambe kukonza chuma chathu. Economic growth ndimene kuzopangisa kuti ikubweresa access to increase access to electricity. Access to electricity imabweresaso economic growth komanso kuchosa anthu mu umphawi. Koma kuti zonsezi zitheke ndikuti tindi modo yabwino yobweresa yokopa makampani fake business first strategy yathu
ndikudziwa kuti ndi njira imodzi imene tikuzokopa ima investments nkhani ya mphamvu ya magetsi mdziko muno. mukutanthauza kuti sitingakwanitse kuti aliyense akhale ndi magetsi in 5 years. Job, 5 years aliyense mdziko muno akhale ndi magetsi. Akabambe. Joabu, 5 years. nkhani za chuma kuzikonza, nkhani za chuma ndi fiscal policy, monetary policy, exchange rate policy, ukhale ndi framework imene ikukonzere chuma ndi ntchito ya tsiku limodzi. Kungo panga set framework, it's one day's job. 85% population ya Malawi ikhale ndi magetsi. Mukakonza fiscal framework malingana ndi ma studies onse dziko lino. It takes 3 months kuti economy pange stabilize, mukhale ndi single digit inflation, kwa January khazikike, ma reserves anazipanga grow, economy anazipanga grow. It's 3 months, all studies that have been done in this country. Zipendi kunenazi, I'm speaking from understanding of our economy. Ndiye ndinene kuti ma project amagets Kamwamba is going to give us over 300 megawatts power. Mukapatiza mpatamanga is going to give us another 350 megawatts power. Mukapanga adi magetsi aja. Akufuna kuyankhena Muluzi, akone kuti sakugwirizana nanu yayi. Ndimafuna ndonjezere kuti Amuluzi munakhalapo Minister of Natural Resources and Mining from 2014 to 2015. Now mukutiuza kuti ndizosatheka. Munatani nthawi imene munali minister kukonza zinthu pa nkhani ya access to electricity Malawi muno. Fake ndifotokoza kuti zonse zokonza chuma chathu, zonse kuti tikonze nkhani ya magetsi ndi chuma cha dziko la Malawi. It hinges on the economy. Nde vuto mene lilipo pakali pano ndi kuti mupange stabilization ya economy yathu ibwerere mu chimache. You need about maybe 12 months to 24 months kuti economy yathu ibwerere. Muthawi imene ija mupanga ma reform kuti mubwerese ma investments in energy sector. Ukamafika mwina 5 years, mwina tilipena pache, mwina access rate anthu ambiri ochulukirapo atapeza mphamvu ya magetsi. Koma zikutengera kusintha kwa chuma chimene chichitike kuyambira chaka chino. Koma kungonena kuti 5 years aliyense akhala ndi mphamvu ya magetsi. Ndifuna ndifotokoze kuti mwina zikozotheka kuti anthu ochuluka kwambiri, koma sindinganene kuti aliyense 5 years ndikuti akuzopeza mphamvu ya magetsi. Chimenecho sichikhala chilungamo. So kuti masomphenya athu a 2030 kuti pofika 2030 Amalawi azakhale onse kuti ali ndi magetsi ndizosatheka. Tachisokoneza chuma. Masomphenya. Mene chuma chathu chilili lero ngati sitisintha kachitidwe kathu ndizosatheka kuti tikwaniritse zimenezo. Chuma chasokonekera kwambiri pakufunikitsa kuti tipange reset chuma chathu kuti tiyambe kuona zofuna kusintha zinthu mdziko. Tathokoza nthawi yanu yathu. Tikwene tipume 30 seconds kenako tipume Dr. Kabambe. Ndinali budget director nthawi ya malemu a bingu. Ndingonena kuti nthawi imeneja mangati mmodzi wa economic management team tinapanga stabilize economy ya dziko lino within 3 months. Ndizotheka ndipo ma studies onse mukapanga zoyenera ndizotheka. Koma chimene chimavuta ena amati hard landing kapena soft landing. Mudzipanga pang'ono kuti mudzatuluke bwino kapena mukonze zinthu nawo mumve kuwawa mukonze zikonzeke nthawi yomweyo. Ndezi makhala choice kwa inu. Ife tizatenga approach yokonza zinthu there and then. Koma ngati tikunena kuti ndizotheka bwanji sizinachitike. Zikanakhala kuti ndizotheka. Zikanakhala kuti lero aliyense tili ndi mpata ukukhala ndi magetsi. Sizinachitike. Takhala independence for how many years? Yes, nkhani zotheka nkhani ya zachumayi kuti 3 months mukhoza kukonza nkhani zachuma dziko lino. Ma parameters anu onse ndikukonzeka within 3 months. Zotheka. Ma project ena onsewa anathakale ma feasibility studies, implementation ya ma project amene wawa ndiyo savuta anthu ofuna kupanga development mauje na ma projects amene alipo ndoti tingowapempha ayambe kugwira ntchito 5 years ndiyotheka. Ife ya UTM mwina kwa UDF sagakwanitsa, ife UTM talonjeza Malawi adzatifunse 2030 ngati kanike koma ife tikwanitsa through our leadership.
Tathokoza kwambiri. Pano mutilole kuti tiyambe tapumira mtsutso wathu. Kumbukirani tinanena kuti tili ndi magawo angapo amene tikhale tikunikira mtsutso wathu wa tsiku la lero. Tipumire kwa mphindi 5 zokha kenako tibwerenso kuzamalizitsa gawo lomaliza. Zikomo. Zikomo kwambiri. Uwu ndi mtsutso umene ukuchitikira kuno ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe, komwe tikumva mfundo zosiyanasiyana kuchokera kwa atsogoleri a zipani zosiyanasiyana zimene zikupikisana nawo pa chisankho cha president pa 16 September 2025. Pa mtsutso wa lero tili ndi Dr. Dalitso Kabambe a UTM komanso Atupele Muluzi a UDF. Tikupitirira ndi mtsutso wathu. Tikufuna tilowe pa nkhani yoonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, komanso kuonetsetsa kuti mwayi ukufikira aliyense mofanana. Malamulo ndi mfundo za Malawi poonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, komanso kuonetsa kuti mwayi ufikira aliyense mofanana ali bwino ndithu, koma mavuto sangalephere. Poyamba tinafuna kuti mutiuze mfundo zanu zothandiza kuonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, komanso kuonetsetsa kuti mwayi ufikire aliyense mofanana malinga ndi ndondomeko zoyendetsera zipani zanu komanso ma manifesto anu. Tiyamba ndi Dr. Kabambe kenako timva kuchokera kwa Atupele Muluzi. 1 minute. Muli ndi mfundo zanji mu manifesto anu, Dr. Kabambe? Vuto la pakati pa amayi ndi abambo ndi ubwino umene umagwera ndi nkhani imene akhala tivuta m'Malawi muno kwa nthawi yayitali. Wani chifukwa cha chikhalidwe chathu. Panali zikhalidwe mbuyo mu Malawi muno zimene zimangolimbikitsa abambo kwambiri kusiyanitsa ndi amayi, komanso tikuchokera background yoti mabanja kalero amalimbikitsa ana amuna aziphunzira, ana asungwana asaphunzire, komanso panali vuto nati tipembedzo tazile chimapanga kwambiri focus pa azibambo as opposed kwa amayi. Ndi zimene zatibweretsa petili pano pamene tikuyamba kumakonza kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Zambiri zachitika. Ifeyo ngati UTM kupyolera munduna uja wa Ministry of Youth, Children and the Social Welfare tidzathandiza kulankhula ndi achipembedzo, kulankhula ndi kukonza za zikhalidwe zathu, komanso kulankhula ndi mabanja ndi ife tonse kulimbikitsa maprogramu oti tikhale limodzi kuonetsa kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo dziko lino. Amuluzi. Choyambirira ndi nkhani ya maudindo. Tikunena kuti osachepera half ya maudindo a cabinet akuluakulu apite kwa azimayi, komanso tionetsetse kuti maudindo ambiri muboma tiyesetse kuti tikwanirise 40% minimum mukhale azimayi. Izi zikozothandiza kulimbikitsa ntchito za azimayi mdziko muno. Chinthu china ndikuonetsetsa kuti azimayi akhale ndi mpata opeza malo, access to land. Monga mukudziwa kuti malamulo amalo mdziko muno anakhazikitsidwa koma sakugwiritsidwa ntchito moyenerera kuti azimayi akhale ndi mpata, kuti akhale ndi malo ngati mmene azibambo ali nawo. China ndikuonetsetsa kuti maphunziro athu Adolescent Girls and Young Women Strategy tipitise patsogolo kuti asungwana athu alandire maphunziro amphamvu. Apa ndifuna kuti munene motsindika komanso modzipereka kuti Amalawi adzathe kufunsani ngati simudzakwaniritsa zimene zili mu Malawi Gender Equality Act. Imafuna kuti pakhale chiwerengero cha 60% 40% pogawana maudindo akuluakulu. Ndiye kuti ngati akazi alipo 60 amuna akhale 40, ngati amuna alipo 60 akazi akhale 40. Nafuna in 30 seconds mutitsimikizire kuti boma lanu lidzalimbikitsa zimenezi maka maudindo aboma, nduna ndi maudindo ena akuluakulu. Apa ndifuna kuti mutitsimikizire kuti ife tidzakwaniritsa zimene ikunena
Malawi Gender Equality Act in 30 seconds. Izi ziyenera kuchitika chifukwa ndikuona kuti ndi commitment one, ndi commitment imene tasaina ngati manifesto women and children's manifesto mdziko muno, ndi commitment imene tikufuna kuti ikhazikitse kuti azimayi akhale ochuluka maudindo akuluakulu mdziko muno. Ife zakwaniritsa kupanga zimenezo. Kabambe tinasainira kale agreement imeneyo yokwaniritsa zimenezo. Kungonjezera kuti ku UTM ine ndili ma vice president awiri achizimayi, ma vice president awiri achimuna. Kuneki kwathu ambiri ndi azimayi, ma MP amene apanga compete as shadow MPs ulendo uno ambiri ku UTM ndi azimayi, ndipo ambiri awina apita ku parliament tikakhala ku azimayi ambiri. Cabinet imene ife ayuti muzakhazikitse idzakhala well balanced 60-40 tuzayikwanitsa kuipitirisaso kuonesa muna ndi 50-50 pakati pa amayi ndi abambo. Maudindo ena akuluakulu mboma tidzapanga chimodzimodzi, tikupanga commitment imeneyo. Tili pa inu Dr. Kabambe in 1 minute kena kutipita kwa Amuluzi, ndi njira ziti zomwe mudzayike kuti mulimbikitse ufulu wa anthu olumala kuphatikizanso ufulu wa anthu omwe ali ndi khungu la chialubino. Ngati muli ndi ndondomeko zimene mwayika kale mukhoza kutiuza, ngati muli ndi mfundo mukhoza kunena in 1 minute. Dr. Kabambe. Ndizoona adi pa anthu amene akupikisana nawo pa udindo wa MP ulendo uno ku UTM tili ndi angapo amene tapanga kale encourage kuti ayimire pa maudindo osiyanasiyana. Tingokhulupirira kuti Amalawi asankha kuti awine kuti apite ku nyumba ya malamulo monga ma members of parliament. Ndiye ifeyo ngati UTM tikutenga a proactive role kuyesera kuthandizana wina ndi nzake kuti chipani chathu chikhale more inclusive, anthu abwere akhale ayime maudindo osiyanasiyana. Komanso tikalowa mboma tikakayamba kusankha nduna, kusankha maudindo osiyanasiyana, tikaonetsetsa kuti anthu amene watikuwathandiza. Komanso amakandi zina zofunikira kuti athandizidwe, zonsezo tizaonetsetsa kuti nzofunika kukhazikitsidwa, kaya access ya maofesi, kaya ni maphunziro, onetsa kuti zimene malinga ndi condition ya maphunziro kwenda okwanira zonsezo zilipo kuti adzakhale maphunziro okwanira. Ndiye ifeyo tizatenga proactive law yoonetsa kuti zonse zimene zikufunika kuti athandize akhale monga wina aliyense Malawi muno akuthandizidwa. Amuluzi. Kusakhale kusiyanitsa chifukwa munthu ndi wolumala kapena ndiwe wakhungu ukhale ndi mpata opeza chithandizo komanso mpata kandi wa zinthu zosiyanasiyana mdziko muno, kaya ndi ndalama, kaya mipando, kaya zinthu zotero. Ndi ifenso ngati monga mukudziwa kuti UDF ndi chipani chimene chinakhazikitsa ndondomeko zambiri mdziko muno kuyambira 1994 zoonetsetsa kuti anthu a Malawi akhale ndi maufulu, akhalenso ndi mpata osiyanasiyana kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Nde ife ndithu commitment yathu ndikuonetsetsa kuti kusakhale kusiyanitsa kulikonse, anthu akhale ndi mpata, komabe tika patsogolo zinthu zina ngati ma deliberate policies kuti magulu amenewa athandizike, chifukwa ndikudziwa kuti nthawi zambiri amatsalira kapena amamanidwa mpakani ya chitukuko. Timafuna tidziwe pamenepo kuti mwayika ndondomeko zotani zokhazikika zoonetsetsa kuti izi zimene mukuzikamba kuti ndi zabwino 60-40 amayi, abambo, anthu aulumali akupeza ndithu maudindo mofanana. Mwakhazikitsa njira zotani in 30 seconds. Akabambe timafuna mutiuze njira zomwe mwakhazikitsa mwachindunji. Ine ndikakhala president ndiye kuti ine ndikuena kuonetsetsa ngati ndili appointing authority ya mipando ina iliyonse, ineyo ndizaonetsetse kuti anthu amene akusankhidwa mipandoyo ngati ndili appointing authority adzakhale kuti ili balanced, okhudzana ndi wina aliyense ali ndi mwayi otero, enanso kuthandizidwa motero. Koma ngati pali ma commissions osiyanasiyana, mwachitsanzo Civil Service Commission ikufuna kuti isankhe anthu maudindo osiyanasiyana, ionetsetse kuti kupereka mwayi kwa wina aliyense mosaphwanyidwa ufulu wina lonse pa opportunity yonse imene ingabwere ndi ma commissions ena onse amene akugwira ntchito ngati imeneyo. Tathokoza. Amuluzi, mudzakhazikitsa njira zotani deliberate measures kuti izi zizakwaniritsidwe? Manifesto athu zikutchula bwinobwino kuti anthu amene ndi mmene mwatchula akhale ndi mpata, njira ina timati almost affirmative action, kuti tapatse ndithu mpata wapadera
kuti athandizidwe. Izi tatsimikiza manifesto yathu komanso boma lathu lizapereka mpata kwa anthu onse mdziko muno. Malamulo owunikira ubale pakati pa maiko akunja ndi dziko la Malawi akuoneka kuti ndi ofunika inunso ngati atsogoleri mutipatse nzeru zanu pa mmene mukuzionera. Ngati dziko laling'ono Malawi tiona kuti mwina tilibe mphamvu zambiri zachuma ndi mphamvu za nkhondo, ndiye ndale za Malawi ndi maiko ena zimasakasakabe kuti tizikhala pa mtendere ndi maiko amene tayandikana nawo komanso tizikhala pa mgwirizano wa zachuma ndi maiko amenewa. Poyamba nafuna kuti mutiuze zimene mwaona kuti sitikuziyendetsa bwino pa maubale athu ndi maiko akunja, zimene zoti tikufunika tikonze. Mukuona kuti ngati dziko la Malawi ndi maiko kaya ndi maiko otiyandikirawa ma neighboring countries kaya ndi maiko akutali tingoyamba kayendi kuwunikira kwanu inuyo ngati atsogoleri. Mwina in 1 minute tiyamba ndi Dr. Kabambe kenako Amuluzi. Pali maere amene mukuona kuti komatu apa tikanakonzapo apa tikuchita bwino koma apa sipali bwino. 1 minute. Matipatsa nthawi yochepa koma ndiyeserabe ndinakhalapo PS Foreign Affairs between 2015 and 2017 ndamene napanga draft the current foreign policy ya dziko la Malawi. Kumbuyoko before 1994 foreign policy yathu imangoyang'ana kwa azungu kokha basi. Timakulimbikitsana kwambiri ndi azungu South Africa ndi azungu ku England ndi ife abale athu onse mu region tidataya. Pakatipa tinapezeka kuti polikhala ndi maiko akunja kutaliko tinapitanso ku Middle East ndi kuonesesa kuti apita ku China pakati panso ndi ku India ukhala nawo limodzi ndetapanga maubale osiyanasiyana pakatipa. Ifeyo chimene chikufunika tichite kupita chitsogolo nchona kuti tipange nacha maubale onsewa chifukwa mbuyo omwe timapanga kwambiri zinthu ndi London ndi ife pano tikupanga ndi ambiri tionetsetse kuti tikukhala bwino ndi anzathu amufupi anzathu amutali tionetsetse nkhani za trade, nkhani za kuyenderana, nkhani za ma investments, nkhani za maphunziro nzina zotero tikuthandizana. Ukakhala pakati pa gulu amati mumodzi muli mphamvu tilimbikitse kwambiri nkhani ya umodzi pakati pa maiko. Amuluzi. Focus yanga ikhala imene ndikuona kuti pali vuto mese zikuchitika ni focus on investment and trade. Ma foreign embassies athu focus yawo ikhale business, attracting foreign direct investment mdziko muno. Focus yathu ikhale imene because dziko lonse lapansi pali geopolitical shift tachoka kudalira ndrama zimene amatithandiza maiko ngati aid tili mu nthawi ino nyengo ya investment and trade. Ndeti vuto tikamalankhulana ndi anzathu kunjako timaperewera pa nkhani ya kuonetsetsa kuti tupanga focus on investment and trade, attracting business kuti zibwere mdziko muno. So that should be our foreign policy. Kuonetsetsa kuti we're growing the economy komanso kuti investment kubwera mwamphamvu mdziko muno, ndrama zibwere mdziko muno. Tili pa mfundo zomwezo Malawi kukhala membala wa mabungwe monga SADC ndi COMESA kumabweretsa maganizo osiyanasiyana. Ena akunena kuti palibe zambiri zomwe tikupindula kukhala m'maguluwa, pomwe ena akukhulupirira kuti Malawi akungoyenera kukhala pa maubale ndi mabungwewa maka pa nkhani za mgwirizano wa chuma. Ndi zotsatira ziti zofunika zomwe boma lanu lidzafune kuti Malawi apindule nawo kuchokera mabungwe a SADC komanso COMESA? Tiyambire ndi Amuluzi. 2 minutes. Business, investment, trade. Makamaka kuti tizitha kupitisa katundu wathu magulitsa mu SADC COMESA. Region yathu tili ndi market ya 350 million. Ndi anthu ambiri koma katundu ndiochepa amene akuchoka ku Malawi kuno ndi Amalawi ochepa amene akutha kugulitsa katundu wathu kupita kunja. Ife tikufuna kuti focus yathu ikhale business, Amalawi apange ndrama, ma invest nthawi yathu tionetsetse kuti kaya ndi ulimi wathu tithe kupitisa maiko oyandikana nawo, katundu wathu tizitha kupitisa maiko oyandikana nawo. Ndi focus yathu ndikuonetsetsa kuti COMESA, SADC komanso magulu ena tikhale ndi maubale abwino chifukwa nthawi ino ndafotokoza kuti ndi nthawi ya investment, nthawi ya trade. Trade ndiyofunika kwambiri mu region yathu
in Malawi indikuthekera kuti kuzochita bwinonso mu region yathu mu Africa muno. Dr. Kabambe, 2 minutes. Before 1994 Malawi wapanga zonse kwambiri ndi UK ndi South Africa. Katundu wathu yense foja tea ndi sugar timatumiza kapanga kwagulitsa pa London auction. Zinali kugulitsa ku London, tikafuna kugula zinthu zimachokera ku London bwera kuno ndi South Africa bwera kuno. Zithandizo zonse timalandira dziko mzachuma zimachokera ku London komanso zimachokera ku South Africa. Ndiye sitimapanga china chilichonse ndi anzathu mu region. Komano popita pa nthawi pakatipa mmene alumikizana ndi Middle East, mmene apita ku China ndi ku India, zapangitsa unawo kuti panopo ma business amene alipo nthawi imeneyi kandi butter sugar company kandi Lonlo kandi chani zambiri zija zapeza kuti zachoka over time pano pobwera Shoprite mabisa ambira ku South Africa ndena hotelo mu region. Ndiye SADC ndi COMESA ndi mabungwe awiri ofunikira kwambiri chifukwa katundu wambiri wa ife 90% akupita ku SADC ndi COMESA. Katundu wambiri tikugula ife 90% akuchokera ku SADC kumabwera dziko la Malawi. Komanso ma businesses ambiri ali pakati pa SADC ndi Malawi ndi COMESA. Komanso kuyenda anthu masiku ano tikuyamba nokumayenderana mu SADC mu COMESA ndi zina zotero. Ubale wa maiko timaukhazikitsa pa zinthu zinayi zofunikira kwambiri. Choyamba tizipanga ma business. Nema business panopa vya spread they no longer pakati pa maiko awiri. Panopa nkhani ya yobweretsa ma business ma investments ku Malawi amabwera one direction pano kubwera ma directions zonse amaiko onse adziko lapansi. Chachitatu ife tikumafuna kuna kuti matuwali satu apita madera ena nawo sabwere dziko lino kale amangokhala from London pano akubwera from all over. Tikupindula kwambiri ndiye izizi zofunikira kwambiri kuti tikhale pa ubale wabwino ndi SADC ndi COMESA chifukwa amene wandamene atiyandikira ndi amene tikupanga nawo musi chilichonse. Mabungwe amene ndofunikira kwambiri ndi anthu amene amaganiza ngati mabungwe ofunikira amene chonse maganizo amenewo akaone ma figures ma numbers zikuoneseratu kuti SADC ndi COMESA ndiyofunika kwambiri kwa ife. Tikanatha kusankha maiko ambiri koma nafuna tiunikire ubale wa dziko la Malawi ndi China. Ena akuona ngati dziko la China limakonda ngongole zosinthana ndi zinthu zachitengedwe pa Chingereza amati resource based loans. Wena amadzudzula kuti zimenezi si zabwino pamene ena amati zimenezi ndi zabwino. Nafuna ndimve maganizo anu pa ubale wa dziko la Malawi ndi maiko osiyanasiyana pogwiritsa ntchito dziko la China ngati chitsanzo. Tiyamba tino Akabambe 1 minute kenako Amuluzi 1 minute. Ndanena kali nali PS wa Foreign Affairs ndi ndapanga maubale ndawunika mabale a Malawi ndi China ndi maiko ena. Ubale wa dziko ndi China ndi ofunikira kwambiri. Watithandiza pano tili pano tinathandizidwa ndi ubale umenewu. Tili ndi parliament tinathandizidwa ndi ubale umenewu. Tili ndi nsewu wa Karonga Chitipa tinathandizidwa ndi ubale umenewu. Tili ndi Mast University imene anatha kuphunzitsidwa tinathandizidwa ndi ubale umenewu. Tathandizidwa mu zambiri pakati pa ife ndi anzathu aku China ndi ubale ofunikira kwambiri. Ine ndapitako ku mabungwe amene China imakumana ndi maiko mu Africa amati FOCAC. Zokambirana zake nzolimbikitsa ubale pakati pa dziko la China ndi maiko amuno mu Africa kuphatikizapo Malawi. Ndingathe kulikuza dziko la Malawi ndi ubale umodzi wofunikira kwambiri umene ungatithandize kuti dziko lino lipite patsogolo. Chotero ifa UTM tikalowa mboma pano pa 16 September pano Mungu amawa tionetsetsa kuti ubale wathu ndi China ndi maiko ena taulimbikitsa kwambiri ndi cholinga dziko lino lipindule ku ubale umenewo. Amuluzi. Tikufuna win-win partnerships. Win-win. Iwo awine ifeso tiwine. Malawi pakali pano tili ndi zinthu zambiri zimene tikhoza tukula dziko lino la Malawi. Tili ndi critical minerals, tili ndi chilengedwe, tikhoza kutumiza katundu kunja exports. Komanso tili ndi achinyamata ambiri mdziko muno amene ali ndi kuthekera kuti tikhoza kupangisa kuti chuma chathu chipite patsogolo. So tifuna technological transfer ichokere kumaiko including China. Tifunika capital ibwere mdziko muno. Tipange manufacturing mdziko muno. Ndiye maubale ndi ofunikira kwambiri. Koma ifeyo tikunena kuti win-win partnerships. Osati kuti nthawi yodalira kuti tilandire zaulere. Tikufuna win-win partnerships. We want to be respected on the international stage. Tikhale anthu amene tikudziwa business kuti chuma chathu chipite patsogolo.
Pomaliza pa nkhani zimenezi timafuna tidziwe kuti inu ndokonzeka bwanji kuonetsetsa kuti migwirizano imene dziko lino limachita ndi mayiko akunja ngati China Amalawi akudziwa kuyambira poyambirira mpaka na pamapeto kuti aku China kubwera kuzatichitira izi ndipo iwo apindula motere kuchokera ku dziko lino la Malawi. Tiyambe ndi Amuluzi. Mene ndikufotokoza kuti tikufuna win-win partnerships globally. Ifeyo utenga watu tufune kuuza dziko, we are open for investments. Amalawi atakusankhani pa 16 September lapano. Inu muzalola Malawi kudziwa zimene zili mu mgwirizano wa ife ngati dziko ndi mayiko ena akunja. Nzofunikira kwambiri kuti Malawi azidziwa zinthu zimene maubale kama arrangements nzofunikira kwambiri. Dr. Kabambe muli ndi mphindi imodzi. Zikungofunika kuti Amalawi onawonso azitsatira zochitika chifukwa boma la Malawi lili ndondomeko zolozeka zomveka bwino. Boma la Malawi silingathe kubwereka ndalama ina iliyonse ku bungwe lililonse pa dziko lililonse osadzera ku parliament. Ndipo makhala bill authorization bill mapitira ku parliament kufotokoza tifuna tibwereke ndalama ku China timangire stadium kuno ku Lilongwe motere mfundo zake ndizi zimene zimafotokozedwa mu bill imene yapita ku parliament. Ku parliament kumakhala anthu amene amayimira Amalawi onse kuti ino akapanga pass that bill ndiye kuti Amalawi avomereza. Chotero ife tidzaonetsetsa kuti bill yofuna kubwereka china chilichonse ku dziko lililonse yadutsa ku nyumba ya malamulo, ma members of parliament aivomereza kutanthauzira Malawi onse aivomereza biluyo. Chotero amayenera adziwerenga zimene zija ngati pangafunike kuti Ministry of Information izipanganso ma press conference kufotokozera in detail zimene zikhozomachitika kuti parliament inapanga pasi bilu iyi ndipo mfundo zake ndizi zili mbilu imeneyo. Tibwere pa nkhani ya zochitika mdziko. Pa nkhani zochitika mdziko la Malawi, dziko lakhala likuvutika ndi nkhani za anthu olowa mdziko, othawa kwawo ndi kugulitsa anthu mwa zina zambiri. Mwachitsanzo pa nkhani ya othawa kwawo, msasa wa Dzaleka refugee camp omwe ndi msasa waukulu unapangidwa kuti uzisunga anthu pafupifupi 12,000. Koma pano tukamba pano ukusunga anthu opitirira 52,000 ndipo 93% mwa iwo ndi amayi ndi ana. Kodi malingaliro anu ndi otani poonetsetsa kuti anthu othawa kwawo akukhala moyo wabwino poganizira mgwirizano wa pa dziko lonse wa othawa kwawo? Tiyambe ndi Amuluzi, muli ndi mphindi ziwiri. Ife timakhulupirira kuti anthu othawa mayiko awo azilandire chitetezo mdziko muno. Dziko la Malawi ndi dziko limene lakhala kupanga zimenezi nthawi yayitali kuyambira nthawi ya Malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Izi ndi kachitidwe ka Malawi. Ndifa Malawi tiyenera kuti tasamale akabwera mdziko muno ngati akuthawa mavuto osiyanasiyana mayiko awo. Koma tizikhala tikuwunikanso kuti azibwera mdziko muno moyenerera kuonetsetsa kuti process ikhale yotsata ndondomeko. Monga mukudziwa ndili ndi malo amene anthu othawa mayiko awo amakhala, komanso timagwira ntchito ndi mabungwe a United Nations kuti tapatse chithandizo madera amenewo. Nde pofotokoza ife tikhala ndithu kupitiriza kuonetsetsa kuti dziko la Malawi, there's the warm heart of Africa, izipitiriza ndondomeko imeneyi. Mwina pa nkhani yomweyo mudzathandiza bwanji pofuna kuthandiza umoyo kapena welfare ya anthu amene ali ku msasangano umene wadzaleka ndi anthu ochuluka kwambiri akukhala moyo wovutika? 1 minute imene yatsalayo. Mavuto ndi ambiri mdziko muno, nde monga mukudziwa kuti timagwira limodzi ndi UN agencies kuti athandizidwe mdziko muno. Tipitiriza kupanga zimenezo, koma tikayang'ana chuma cha dziko lino pakali pano tiyenera kukonza chuma chathu kuti chipite patsogolo chifukwa mavuto ndi ambiri mdziko muno. Dr. Kabambe, muli ndi mphindi ziwiri. Kodi malingaliro anu ndi otani poonetsetsa kuti anthu othawa kwawo akukhala moyo wabwino poganizira mgwirizano wa pa dziko lonse, komanso mbali inayi polingalira maganizo a Malawi pa anthu othawa kwawo?
Malawi lakhala dziko limene lakhala likuthandiza ndi kusamalira anthu ambiri amene akhala kubwera kudza saka refugee status kuno ku Malawi. Tiyamikire chithandizo chonse chimene chakhala chikuperekedwa mbuyo monsemu. Pakali pano SADC akomesa African Union tikupanga ubale wabwino tonse mu continent ni mu region muno ndicho linga tichepetse nkhondo mu region muno. Ku African Union akukamba zoti anthu atule pansi maguns ndicho linga choti anthu othawa kwawo achepe globally komanso mu continent yathu yonse ino. Ndiye ife tizatenga a proactive role ku SADC ku African Union kukomesa kuti nkhani za mfutizi nkhondo zizithe chifukwa tikachepetsa nkhondo tichepetsa anthu oti apezeke kuti akufunika athawe kupita maiko ena. Koma ano akabwera kuno ku Malawi mwachitsanzo kwina kwake zavuta ndithu takanika kuyimitsa nkhondoyo zavuta ndithu anthu akuyenera kuti apeze chithandizo kuno Malawi. Ifeyo malo amene aja anzaleka aja tipike tena kuika ndalama zokwanira anthu akabwera otero aja tasamalire bwino. Mbudget mwathu tikepo ndalama zokwanira zokonzera malo aukhondo abwino pothandizira of course ndi mabungwe ena osiyana tiapezere malo abwino pakukambidwa zoti nzaleka uja pali congested kwambiri tipeze malo ena tikamange tikuyenera tipange zimenezo sitimadziwa zibwera mawa anthu amene aja akamabwera tasamalire ngati anthu bwinobwino akhalenso ndi zimene angathe kukhalira bwinobwino mmalo ngati amene aja mosafinyika mosapwetekeka akhale mwaufulu monga mmene tinasayinira ma conventions osiyana okhudzana ndi anthu amene athawa kwawo akufuna chithandizo cha refugee status. If we are committed as UTM kudzapereka chithandizo chimene choyeneracho kwa onse amene zingavutikire motero zimwambire. Ndingonjezerako 30 seconds pafunso limeneli Dr. Kabambe ndi Amuluzi. Boma la Malawi linayeserako mzaka zapitazi kuchita ntchito yosesa anthu onse amene anachoka ku misasa imeneyi kuwapanga round up kuti abwerere. Zinachitika ndithu pena kudzakhala ngati zitheka pena kulephereka pena kudzayambiranso. Tikuyankhula pano zinangozizira sizikuti zili pati. Inuyo Dr. Kabambe mukuona kuti ndipofunika kuti anthu onse amene anathawa ku misasa imeneyi tiakusekuse tipite tikasiye ku misasayo kapena mungayipange hando bwanji nkhani imeneyi kena kuti imva maganizo anu Amuluzi. 30 seconds chabe. Chimene chavuta kwambiri choti ku msasa kwathu kuja kuli mavuto ambiri anthu aja kumathawako chifukwa cha mavuto amene ali kumene kuja timayenera tikonzeka ku msasa wathu kuja bwinobwino anthu akhale decent with dignity. Chikuvuta njoti anthu akukhala mofinyika ndiye akuona kuti ndibwino ndichokeko kuno chifukwa ndikufinyika motere anthu akuzunzika. Ife ya UTM tikonza malo aja bwinobwino and anthu okhapaokha usiyeni kuti that's a better place ndipite ndikakhale malo amene aja. Chabwino. Amuluzi. Ndivomereze kuti tena kukhonza malo ngati amene aja koma tikunikaso kuti kodi chifukwa pali ena amene tikudziwa kuti akhozaso akhazikika ndi mabanja bwinobwino ena akwatira Malawi zachitika mdziko muno tena kuunika bwinobwino chifukwa ife tifunitsitsa kuti dignity ya munthu ngati munthu ilemekezedwe. Chabwino. Tipite pa nkhani ya kugulitsa anthu kapena human trafficking 1 minute chabe mudzalimbana nawo bwanji mchitidwe umenewu tiyamba ndinu Amuluzi. Nkhani imeneyo ikhuza chitetezo kukhwimitsa chitetezo chifukwa zikuchitikadi ndithu Malawi ili ngati transit route anthu akudutsa mdziko muno nkhani ya human trafficking koma kufunika kukhwimitsa chitetezo. Ndikudziwa kuti nkhani ya chitetezoso ibweranso nkhani yonetsetsa kuti pali ndalama yokhwimitsa chitetezo zimene zikufunika kwambiri pa dziko komabe tikunenanso kuti nkhani zachuma tikhale tikukhonza kuti tikhale ndi ndalama zokwanira kuti tikhwimitse chitetezo mdziko muno. Akabambe. Ndizoona nkhani ya human trafficking is a criminal matter. Zimene simene kulolera mwanjira yonse kuti zichitika ngati boma ngati dziko tikuyenera kuti tuti apange support our law enforcement agencies ndicho linga kuti mchitidwe woipa umenewu utheretu dziko lino samagwiritsire dziko lomwe samagwiritsire ntchito kapena so samachokere kuno ndikumatumizidwa ku mayiko ena mowazembetsa. Anthu ambiri amachita kuumirizidwa
kupititsidwa njira ngati zimenezo. Dziko lino la Malawi ndi mayiko ena kuno ku Africa tinadutsapo kale mavuto a slavery amene anthu amatenga kumakagulitsa kunjako kumakagwira m'mafamu, pano ena kumatumizidwa mayiko ena makagwira ntchito zosakhala bwino zili zoyipa kwambiri, human trafficking. Anthu amatengedwa osakhala kuti akufuna iyayi koma mowumirizidwa motero. Ndiye ifeyo a UTM tikalowa mamungu amauno tionetsetsa kuti we have put stringent measures za enforcement zoonetsetsa kuti criminality ngati imeneyi isamachitike dziko la Malawi. Timalize pa gawo limene likaye ndi nkhani ya kukagwira ntchito kunja ma labor exports. Anthu amakhalanso ndi maganizo osiyanasiyana, ndikupasani 1 minute each. Maganizo anu kapena malingaliro anu ndi otani pa nkhani ya kutumiza anthu kukagwira ntchito kunja? Ena amanena kuti si mchitidwe wabwino chifukwa choti timakhala ngati pa Chingereza amati brain drain, chifukwa choti tikutenga anthu amene timadalira kuwapititsa kunja, kapena ena amangothawa kupita makagwira ntchito kunja, amene ena amanena kuti anthu amene achaso amathandizira kubweretsa chuma ku dziko. Maganizo anu in 1 minute, Dr. Kabambe. Dziko la China, la India ndi mayiko amene amalandira ndalama zambiri in remittances. Ku China zimafika kuposa $16 billion za remittances za anthu awo amene akugwira ntchito mayiko ena. Kuno ku Malawi chimativuta timatumiza anthu amene ali unskilled, pamene mayiko ena amakatumiza anthu kukakhala secretary general, kukakhala World Bank president, kapena kukhala managing director wa IMF. Tikufunika kuna kuti ifeyo anthu amene tikuwatumiza azikhala ngati New Job otino ali highly skilled, akapeze ntchito tazilandira madollars ochuluka kwambiri, azibweretsa ndalama zambiri kuno ku Malawi. Akakhala low skilled watithandizira Amalawi ambiri akhali ndi ma skills ofunikira, azipita kumene kuja osakhala ntchito tating'ono iyayi, koma azikagwira challenging jobs zothandizira global civil service pa maudindo abwino. Komano ena watapulitsa akhali ma skills aja. Komano domestically tilimbikitse nkhani ya migodi ya mafakitare, nkhani yokweza za ulimi zathu, nkhani ya tourism. Anthu amene akupita ifota kusowa ntchito tapezere ntchito ku dziko lomwe lino, iwo akhaleko nkuno azipanga sabakalime ku Israeli. Amuluzi. Tikonze chuma chathu kuti ngati ufuna kupita kunja izikhala kuti ukupita kunja chifukwa wachita kufuna, osati kuti chifukwa dziko lino kulibe ma opportunities kapena njira yokhala mdziko muno. Nde focus yathu tikonze chuma cha dziko lino kuti chiyambe kugwira ntchito moyenerera, kuti achinyamata asamakhale ndithu kuti akufinyika kuti uyayi koma kuti ndipeze moyo wabwino ndi kuti ndipite mayiko akunja. Komabe exporting zimatengeranso mene zalankhulidwa pano, nkhani ya remittances zimathandiza, koma zitengera kuti chuma chathu chili bwino, anthu apita kunja chifukwa chofuna kuti akapeze ma opportunities ena kuti ndo amaziko zobwera mdziko muno. Koma tiyeni tikonze dziko la Malawi kuti anyamata azikhala ndithu akudziwa kuti ndi dziko zinthu zikuyenda, ntchito akozipeza kuno, ma business akozipeza kuyenda bwino kuno, ulimi kozoyenda mdziko muno. Tufuna timalize ndi gawo lokhudzana ndi mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi. Muzaka zapitazi Malawi yakhudzidwa kwambiri ndi kusefukira kwa madzi, chilala ndi mphepo za mkuntho monga Cyclone Idai ndi Cyclone Freddy, zomwe zapha anthu, kusamutsa anthu, vuto la chakudya ndi kuononga kwakukulu kwa katundu ndi zomangamanga. Funso nkumati ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti lithandize anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti amangenso maziko atsopano komanso olimba? Tiyambe ndi Amuluzi, muli ndi mphindi ziwiri. Mwina ndikhala ndikungofotokoza zomwezo. Ine ndikuona kuti nthawi ino tikoza kusintha ndithu chuma cha dziko lino la Malawi munjira yatsopano, kuti chuma chathu chipite patsogolo, nde kuti tikoza kukhalano ndi njira zatsopano zothetsa mavuto a mdziko muno, ndalama zothetsa mavuto a mdziko lino. Njira imodzi tapeza miyala mdziko muno, the new oil. Miyala imeneyi ikoza kuthandiza kuti dziko la Malawi likhale dziko lolemera kwambiri mu nthawi yochepa, because critical minerals, strategic minerals are the new oil. Sovereign Wealth Fund imene tikufuna kuti tikhazikitse mdziko muno ndi njira imodzi imene ikozapangisa kuti tikhale ndi ndalama zokwanira kuti zikozapanga invest kuti zilowe magawo osiyanasiyana mdziko muno, makamaka building resilience, kuonetsetsa kuti ngati
vuto ya kusintha kwa nyengo, ngoziso zimachitika kuchokera pamenepo, ndikuyimitsa nthawi yanu mupitirira pomwepo. Tikudziwa kuti tinakamba nkhani ya zachuma kwambiri komanso takambapo zambiri. Timafuna tidziweno pakadali pano kuti ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti lithandize anthu aja amene akhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mu dziko lino. Muli ndi mphindi imodzi. Koma sitingathawe nkhani ya chuma, zonse zikufunika ndalama. Sitinganene kuti sizikufunika resources, zikufunika ndalama. We need to invest in resilience. We need to adapt to climate change. Adaptation and resilience is what we need to do. We need to invest in making sure that there's a response mechanism ngozi zikabwera. Whether it's climate change, kuti kubwere sanjala, koma zonsezi zikubwera pa nkhani ya ndalama. Fake ndikufotokoza kuti focus yathu ndikuonetsetsa kuti tikukonza chuma cha dziko lino, ndalama zikhalepo. Chifukwa ine singangofotokoza zinthu osadzoti ndalama zikukwera kuti. Vuto mene lili mdziko muno kuti tikulephera chifukwa ndalama ndizochepa. Lero maiko asiya achepesa chithandizo chimene timalandira. So we need to focus yathu ndikuonetsetsa kuti tikhale ndi ndalama mdziko muno kuti tikozopanga zinthu zonsezi. Dr. Kabambe, muli ndi mphindi imodzi. Ndi njira ziti zomwe boma lanu lidzachite kuti lithandize anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti amangenso maziko atsopano komanso olimba? Muli ndi mphindi ziwiri. Ndiyambe kuna kuti a president chakwera mavuto amene tikudutsa modzi a dziko lino amangokhala nthawi zonse kumanena kuti ayi chifukwa cha ma disasters, chifukwa cha izizi chifukwa tikuvutika, amakhala kuti namiza nkanako ndali pano adzidza afunse mafunso adzayankhe. Amakhala kuti namiza mavuto chifukwa cha mavuto amene tikumanawo, mavuto chifukwa cha nkhondo ku Ukraine. Koma chonsecho maboma onse wakhala pakati patakhala mavuto amenewa salero akhala alipo nthawi zonsezi. Iwo aja kanangovomereza kulephera kwawo, ndikhopa statement yawo yadzulo ija inali yovomereza kulephera kwawo. Koma ife ya UTM tidzapanga njira zitatu. Njira yoyamba ndona kuti amene amavutika kwambiri chaka ndi chaka nkhani ya kusefukira kwa madzi ndi anthu akulowa Shire, Nsanje ndi Chikwawa. Tikufunika kuti Shire River uja timugwire. Shire Valley Transformation Project ife tikalamboma Mulungu amawa timalizitsa within 2 years. Cholinga madzi aja tagwire asadzapangenso flooding ku Nsanje ndi Chikwawa. Tauza ndaku Nsanje ndi Chikwawa vote deal ndi UTM chifukwa tithetseratu vuto limenelo la kusefukira kwa madzi ku Chikwawa ndi Nsanje. Chachiwiri chimene chativuta kwambiri mu zaka zonsezi ndi nkhani ya nkhuni, kugwiritsa ntchito nkhuni, kugwiritsa ntchito makala. Kuti tithane ndi vuto limenelo tionjezere nkhani takambaka ya magetsi. Ifeyo tapanga komiti within 5 years Malawi alisali pakhala pa magetsi, safunanso kudula nkhuni, safunanso makala, zimezo zikhala mbiri yakale. Tikapanga zimene ziyende kuti vegetation cover tiyamba kuipanga rebuild in this country. Chachitatu chimene ife UTM tidzapange kuthana ndi mavuto amenewo ndikuonetsetsa kuti ulimi wathu taukonzanso. Ndimanena kuna kuti ulimi wathu tione kuti untundako tizilima chani, tidzalimbikitse nkhani ya macadamia, nkhani ya coffee, nkhani ya madera onse okwera dziko lino. Tikapanga zimene zija ndiye kuti mapiri athu onse malonso okwera kukhala mitengo imene ija mukatapangira kuvizala, tapangira kukatabe, tapangira maderano kulima kwambiri zinthu ngati zimene zija, coffee, kulima kwambiri macadamia amene aja adzigwira madzi sazisefukira nthaka siziononga madera ako monse. Ndiye ndi njira zimene ifeyo tidzapange ngati UTM. Mmene mwayankhiramo ndimafuna ndidziwe kuti mu zaka 5 zimene ngati dziko la Malawi takumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ngati Cyclone Fred, kunalinso COVID ndi zina zotero, munakwanitsa mu zaka 5 zimenezi kugwira chuma cha dziko lino nkumayenda bwino? Pano atsogoleri ena kutiuza kuti zikukanika mwina chuma chavuta mu zaka zimenezi chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi zimenezi. Inu munakwanitsa mu zaka 5 zimenezi kuyendetsa dziko lino chuma nkumayenda bwino kupatulapo ngozi zogwa mwadzidzidzi zimenezi? Ndinali governor wa Reserve Bank ya Malawi mu 2019-2020 mmene COVID imayamba, ndipo tinakwanitsa kuchigwira chuma dziko lino. Tinali ndi single digit inflation, ma reserves tinali nawo kwacha yokhazikika, zasokonekera COVID itatha kale.
2021 covid yatha ndiye akamanena kuti iye kunali covid yake itiyo ife tinali tili governor mmene ikuona mmene ali ibwinobwino komanso mayiko ozizungulira nkhondo ya ku Ukraine sinakhudze Malawi yokha ndiponso Malawi ndi kutali kwambiri aneba kutibulana ife tikanene kuti mavuto akuno tukanika kudya nsomba nyumba munifoti aneba kutibulanawo sizoona zimene a president akutinamiza sizoona chimene chavuta kwambiri ineyo as economist mwana wa dziko la Malawi amene ndaphunzitsidwa ndi ma taxpayers money amene ndagwira for 25 years in the economic management system ya dziko lino ndingathe kunena with authority and for a fact utsogoleri pa nkhani za chuma watisautsa wativuta kwambiri dziko la Malawi muzaka zachakwera amalimbikira nkhani yomangobwereka ndalama chaka ndi chaka imene yaononga dziko lathu ndi utsogoleri mnavuta si nkhani zimene abwanamizazo iyayi ndikanakona kanakhala na zake okha. Atupere Muluzi mumphindi imodzi pa zimene anena akabambe. Zonsezi menenda utsogoleri kuchotsa katangale nkhani yonesesa kuti chuma chathu chikuyendetsedwa mwandondomeko zimene zasokoneza kuti tikhale mene tililimu tikudziwa kuti COVID-19 inatimenya komanso pabwera ngozi zosiyanasiyana koma zinthu sizimayenera kukhala mene zililimu timayenera kuti tikhale ndi economy yathu imene ili ndi masomphenya kuchotsa nkhani yakatangale kuti chikhulupiriro chipitirire mudziko muno komanso kuti tikope ma investments ambiri mudziko muno nde zonsezi zikuchokeranso chifukwa cha failure to respond and failure to respond kuchokera poor policy decisions ndondomeko zosakhala bwino zimene zinakhazikitsidwa mdziko muno zimene zapangitsa kuti tikhale mene tililimu. Tipite ku nkhani imene anthu amakhala kutsutsana tikaona nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi kusefukira kwa madzi kumakonda kukhudza madera amodzimodzi ndipo pafupifupi chaka chonse timadziwa ndithu kuti kumusi kwa mtsinje wa Shire madzi asefukira ndipo anthu avutika asowa pokhala asowa pogona asowa chakudya. Ena amanena kuti bwanji anthu amene aja adzasamuke apite ku malo ena amene ndi kumtunda kupatula kupanda apo ndi kuti boma lisiye kuwathandiza anthu amenewo chifukwa chonena kuti amakhala kumeneko akudziwa kuti kunoko madzi amasefukira. Ena amati ayi kumene kuja ndi kwawo simungachotse ayi makolo awo agogo awo anambakayo kama sangachokeko. Ndinafuna mutiuze kuti inuyo mudzayima pambali iti mudzasiyabe anthu aja azikhala komweko chaka chilichonse azivutika ndi vuto limeneli nkumakathandiza kapena mudzayika mfundo zoti anthu asamukeko chifukwa choti it's a flood prone area. Tiyamande akabambe 1 minute kana kwa Muluzi 1 minute. Ife anthu sasamuka ya UTM tigwira madzi aja pamwamba pa mtsinje wa Shire tiagwira pamene paja tipanga chidhamu cha Shire Valley Transformation Project ija madzi aja tizayendetsa bwinobwino mungalande azikapanga ulimi wa nthirira azilima kawiri kapena katatu azilimira chimanga azilimira thonje chimanga ikhala bread basket ya dziko lino takalima thonje tika koma generals pene kuja tika koma factory opanga nsalu kumene tizipanga zovala ma uniform osa police zikasoka kusajili chikwara ma uniform osa asilikali zasoka pene kujako ma uniform osa manesi zasoka pene kujako ma uniform osa na school dziko lino ntchito tizipanga create kumene kujako tikapanga njere zija tikupanga zakudya za ng'ombe tukupanga build industry ya ng'ombe ya nsapato ya nyama ma sausage ndi zina zotero kumene kujako kumene tukatukulako ifa UTM tiyamba next week tikalambomba. Akabambe mmene munenera mukutanthauza kuti kusefukira kwa madzi kumene kumachiri kumene kuja vuto ndi mtsinje wa Shire basi ndipo titati tigwire pamene pandotathana nalo. Vuto ndi mtsinje wa Shire ndikuwapanga guide madzi aja alowe mungalande moyenera adzipita kotsirira limene ndi vuto zinadziwika kale ma studies anachitika kale that is the solution that's why we have Shire Valley Transformation Project. Amuluzi funso ndi lomwe licha 1 minute. Shire Valley Transformation Project ndikuidziwa one you cannot control nature kuti mkhoza kupanga control nature ni ngozi yayikulu imeneyo. We have to work kugwira ntchito ndi ma community kumeneko tione kuti kodi ndi Shire Valley Transformation Project komanso uphatikizaso nkhani ya malamulo atsopano ogula malo land laws kodi tikozopanga bwanji makamaka pilot phase imene ikuyenda pakali pano koma zimafunika engagement ukambirana nanu ake kuderako kodi tikozopanga bwanji
kuti tikhale ndi ndondomeko yabwino kuti ngati akhoza kuvomera kuti tipange motere ndikuti tikhoza panga mene program imeneyi yenera kuchitika fika ngozi zimenezi zikuchitika chaka ndi chaka koma tizikhalanso sensitive kuti kusamutsa anthu si chinthu chabwino chifukwa anthu akakhala pamalo ndi chinthu chovuta kwambiri komanso mbali inaso tidziwe kuti ngozi zikuchitika kawiri madera kumeneko. Akabambe akuti you can't control nature, inu mukuti mudzapanga control nature. 30 seconds. Pali one episode yoti yangochitika mwina imeneyo koma kumene kuja ndi chaka vuto ya chaka ndi chaka ikubwera chifukwa cha mtsinje wa Shiri umangosefukira ndi ukasefukira madzi aja amapita kusekuja ife tikapanga control madzi mu mtsinje wa Shiri tikapanga kupanga build ma banks abwino kumene kuja vuto la mgonagonalo tathana nalo icho dzongoti dzangochitika lero zikochitika ivi ndikuntunda pena paliponse zimenezo you can't indeed control koma izizi zangunaguna zachaka ndi chakazi chifukwa mtsinje wa Shiri wasefukira imeneyo idzakhala history mbiri yamakedzana ifeyo a UTM tikupanga komiti kwa anthu akusanje ndi chikwawa atimvere ife a UTM tikuzathesa mavuto ameneyo. Timalize mtsutso wathu okakuvoterani pa 16 September akuyenereka kuti adye akhale ndi mphamvu kuti akavote. Timafuna kuzipereka kwanu poonetsetsa right to food kuti anthu akukhala ndi ufulu wa chakudya osati kuti akungopatsidwa kuchokera ku boma koma anthuwa akukwanitsa kulima akukwanitsa kupeza zipangizo za ulimi zotsika mtengo za mtengo wabwino akulima akukhala ndi chakudya. Inu mudzatani poonetsetsa kuti ufulu wa anthu wa chakudya ukulemekezedwa mu dziko muno. Tiyambe ndi Amuluzi muli ndi mphindi ziwiri. Choyambirira focus yathu panopa ndi kuti anthu akhale ndi chakudya chifukwa vuto pakali pano kulibe ndalama kulibe chakudya. Tiyenera kuti tikati ngobama pa 16 chakudya chipezeke tagawire anthu chifukwa anthu ambiri mdziko muno makamaka anthu osowa m'midzimu akusowa chakudya. It's a big crisis. Anthu alibe chakudya. Nde njira imodzi kulimbikitsa food security ndi kulimbikitsa nkhani ya ulimi kupita patsogolo chifukwa vuto limene lilipo mdziko muno ndikuti sitikukwaniriza kuti tikhale ndi chakudya chokwanira makhomo athu komanso tilibe ndalama ngati makhomo athu anthu ambiri alibe ndalama kuti akagule chakudya. So economy athu tiyenera kukonza kuti anthu akhale ndi ndalama kuti ngati sanalime bwino akuzogula chakudya. Njira zingapo kupanga business kapena ulimi kuti apezeke kenakache izi zikozothandiza kwambiri koma nthawi ngati ino nkhani ya food security ikufunika kuti agawidwe chakudya chigawidwe kwa anthu ambiri amene akusowa chakudya mdziko muno. Dr. Kabambe mphindi ziwiri. Ine monga munthu amene anatswirika pa nkhani za ulimi pa dziko lapansi komanso napangapo ntchito imene m'Malawi muno ndikunena kuti kuno ku Malawi ulimi wathu tuti ukonze ndi zinthu zitatu. One, tikhale ndi ma nutrients oyenera apa tikamba za fertilizer chofunikira kwambiri tikuwauza anthu a Malawi kuna alimi wonse dziko lino kuti ife a UTM tikalowa mboma tionetsetsa fertilizer mtengo wake sudutsa 50,000 kwacha within 2 years tipanga factory yathu yomapanga fertilizer dziko lino tidzaonetsetse Malawi aliyense mulimi akumpeza fertilizer at affordable price takonza vuto la ma nutrients. Chachiwiri chimene chimativuta ndi kudalira ulimi wa mvula. Ifeyo tinayika manifesto yathu zaika 500 billion kwacha chaka ndi chaka tidzapanga irrigate as much as 1 million hectares in this country. Tikapanga zimene zija anthu azilima kawiri azilima katatu chakudya tikhala a bread basket for the region kuno ku Malawi kumapita patumiza chimanga kunja mamwe maitanitsa chimanga kunja. Chachitatu chimene tifunika tikonze kwambiri ndikukonza nkhani ya misika kuti alimi azipeza mbewu mu nthawi yake komanso akalima zimene alimazi azitha kugulitsa mu nthawi yake. Ife tidzayika ma entities ma institutions
oti athandizire kunena kuti adzipereka zolimizo kwa alimi komanso adzigula mu nthawi yake. Mbali ya iyo ndi kukonzanso ntchito za adimaki, ndi cholinga choti adimaki ikhale full commercial, isiyanitse pa nkhani zongothandiza za AIP kapena ene program tingayike ngati imeneyo, komanso za full commercial yoonetsera kupereka mbewu kwa alimi mu nthawi yake, akugula kwa alimi zofunika kugula mu nthawi yake. Tikapanga zimenezo, kupeza fertilizer, kulimbikitsa nkhani ya irrigation, komanso kuonetsetsa kuti misika takonza, ifeyo ndi kuti nkhani ya za ulimi dziko lino tayikonza chakudya, amalawi ayamba kudya katatu mukadalonjezera kalekale. Pamene tikumaliza mtsutso wathu, akabambe ndafuna muneneko in 30 seconds chimene mungayamikireko amuluzi, chimene mmaona kuti munthu uyu ine pa zinthu izi ndimaona kuti zili bwino kwambiri. Kenako amuluzi ndipemphanso kuti muchite zomwezo kwa akabambe. Tiyambeni Dr. Bawuma, 30 seconds. He is fit to be the president of Malawi. His Excellency Atupele Mulozi ndi munthu mmodzi amene ali Malawi with the impeccable credentials, munthu with his integrity, amene waphunzira bwino, waphunzira pamwamba kwambiri, wagwira ntchito motumikira dziko lake for a very long time. Amenewa ndi munthu amene amadzipereka kutumikira Malawi, tiyotero ndoyenera kutumikira Malawi. Amuluzi munganene chani? Ndapite kwa Amuluzi ndimafuna ndafunsa akabambe kuti upresident yo pa 16 September chapasa Amuluzi kapena Amalawi akupaseni inu potengera ndi zabwino zimene mwayankhula za Amuluzi. Achibwera ngafuna ndipatse ine. Amuluzi munganene chani za Dr. Kabambe in 30 seconds? Dr. Kabambe, I look at him as a man of excellence, a man of experience, and I look at him as my brother because we are fighting for the people of Malawi. And this is a fight for a better Malawi. We may have our differences in policy, but we believe in one thing, and that is Malawi must win. And he is an exceptional man, and I believe all the candidates are exceptional people. And my brother, I wish you the very best. But I should win. I wish you well as well. We are competing, and it's for the Malawians to decide who they vote for. On that note, tikupempheni kuti mungonena be mfundo zanu zotsiriza kuomba mkota chifukwa mwatenga ma 30 seconds kuyamikirana mwina 1 minute. Taomba ni mkota kuti Amalawi akuvotereni inuyo ngakhale anzanu onse ndi abwino, akuvotereni inuyo ngati mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chani, ndipo inu mukhulupirira kuti mudzasintha dziko lino motani. Tiyamba ndinu Amuluzi 1 minute, kenako Akabambe 1 minute. Dziko lonse lasintha, likufuna mtsogoleri amene ali ndi masomphenya komanso kachitidwe katsopano kayendetsedwe ka dziko. Komanso pafunika mtsogoleri amene ali ndi kuthekera, accountability ndi ofunikira kwambiri. Dziko lonse lapansi likuyang'ana kufunisisa atsogoleri amene ali ndi mbiri, afuna atsogoleri amene ali ndi mbiri yabwino, amene akhoza kukopa kuti ndalama zakunja zibwere mdziko muno. Ine ndikukhulupirira kuti tsiku la lero pamene dziko lonse likusintha, Atupele Mulozi ndi mtsogoleri mmodzi amene akhoza kukopa kuti ndalama zakunja zibwere mdziko muno, investments zibwere muno. Izi zithandiza kuti ma business apite patsogolo, ulimi upite patsogolo, chuma cha Malawi chipite patsogolo. Ndi plan business first. Amalawi akhale ndi ndalama ndi chakudya ku nyumba. Zomwe kwambiri. Dr. Kabambe 1 minute. Achakwera dziko la Malawi aliononga kwambiri pa nkhani za chuma. Chuma chatsika koyipa kwambiri. Tabwereka ngongole pano tichoka pa 4 trillion kufika pa 18 trillion mu zaka 5 popanda kuonesa chimene chachitika. Tili ndi largest misalignment in exchange rate imene sinaonekeponso dziko la Malawi before 1,700 kwacha to 5,000 kwacha to $1 on the parallel market. Tili ndi
ma interest rates amene akwera kwambiri, inflation amene akwera kwambiri andi kupita kukwerabe, katangale wachuluka kwambiri dziko lino, komanso tili ndi mavuto kuti chuma sichimakwera mu zaka zonsezi, zaka 5 zimene zadutsazi. Ndiye pano tili pa chivuto chachikulu kwambiri, zikufunika anthu odziwa bwino ntchito yawo, apereke utsogoleri wabwino, proper stewardship kupanga rana wa economy. Ife tatsimikizika UTM kudzakonzanso chuma cha dziko lino, dziko lathu likhale bwino, liyambe kupita patsogolo, ubwino wa malawi business ndi tonse as a country. Thank you so much. Zikomo kwambiri, titokoze kwambiri kwa atsogoleri athu chifukwa chovomera titakuyitanani kuti mudzakhale nawo pa mtsutso umenewu. Monga tinanenera, tinayitana atsogoleri a zipani zisanu kuno ku Malawi: People's Party, Malawi Congress Party, UTM, United Democratic Front ndi Democratic Progressive Party. Atsogoleri enawo akana kubwera kudzatengana ugawo pa mtsutso umenewu. Inuyo munavomera. Tikuthokozeni kwambiri Dr. Dalitso Kabambe a UTM komanso a Atupele Muluzi a UTF chifukwa chotengana ugawo pa mtsutso umenewu. Apa ndi pamapeto pa mtsutso wathu wa chiwiri komanso mitsutso imene tinakonza mu chaka cha 2025. Ngati pempho limene ndakupemphani kumayambiriro tisanayimbe nyimbo ya fuko, tikupemphani kuti nonse mbwere patsogolopa mugwirane chanza kuonetsa umodzi komanso kulolerana kumene kulipo pakati pa atsogoleri andale kuno ku Malawi. Ndipo ndikupempheni ena tonse tiyime chifukwa tikhala tikuyimba nyimbo ya fuko posachedwa apa. ya fuko watu kumalizanso mambo mene wa presidential debate chaka chino cha 2025 pamene tukonzekera chisankho chimene tidzavote pa 16 September. Ndipo lero amene anali pa msuso umenewo ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Kabambe komanso mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi. Kathe Maulidi tinali limodzi tamva zimene asogoleriwa anena. Kunena mumawu ochepa chabe, kunena kuti samale, kapena kuti muomba nkota, kunena kuti ukuona kuti yaenda bwanji debate imeneyi ma usiku uno. Debate imeneyi iwana nitakunena kuti yaenda bwino kusiyana ndi momwe zinali ulendo watha. Lero we've seen ma candidates akuchita di debate. Kunali ndithu mtsutso wina kumanena kuti ine ndidzapanga chakuti wina ndikutsutsa ta ine sindikuona kuti zimenezo ndizotheka apa zifuka zakuti ndelero kunali ndithu kusiyana timakamba za last debate kuti it was more like a panel discussion koma lero li taona ndithu Atupele Muluzi akubweretsamo ndithu element ya debate nthawi zonse kumachita point out kuchita pick my issues amene akabambe anena ndikunena kuti ine ndizimenezo ndikuona kuti it's not possible pa zifuka izizi ndekwa ine ndikuona kuti lero takhala ndi debate kusiyana ndi momwe zinalili debate yoyambirira. Utaona kuti kwa iwo amene mwina sanabwere apa anzawo abesa kapena sanabese. Ine nkuona kwanga wayana ndikuona kuti anthu amene anabwera kuno lero apeza mwayi waukulu chifukwa anthu ambiri ena anali kuna maonera ena anali kunjaku akutsatira pa mawayilesi osiyana-siyana ngakhalenso kuti tsatira ife pa wayilesi yathu ya Times kanema pa Facebook.
apeza mwayi anthu amene anabwera kuno. Choyamba chifukwa choti anapatsidwa mpata owafotokozera Malawi kuti kodi iwo atapatsidwa mwayi kulamulira dziko lino angatani, ndipo afotokoza mfundo zawo. Kunali mfundo zosiyanasiyana, anamba ndi nkhani yokhudza zaulimi, kuti kodi adzatani makandidates amene watati Malawi awasankha adzatani kuonetsetsa kuti atukula ntchito zaulimi. Anafotokoza akabambe kuti iwo akuunikira kuti mwina azafikitse 500 billion kwacha kupita ndithu ku sekta imeneyi ya zaulimi kuti atukule ntchito zaulimi. Anakambaponso zona zoti akufuna kuzakhazikitsa fakitale yopanga fertilizer mdziko muno, kuti fertilizer kamapangidwa mdziko muno mwina azipezeka mosavuta komanso pa mtengo otsika. Nkunena kwawo kuti akukhulupirira kuti fertilizer sangapitire 50,000 atati atsatira ndondomeko zonsezo zomwe anafotokoza. Anafotokozapo satupere kunena mwina osanapitirize nkhani imene ya 50,000 inavutirapo chifukwa chonena kuti atupere amaonesa kuti samafuna kupanga commit a number. Yes. Ndiye maanka kapena kuti amene amayendesa msoso umenewo anayesesa ndithu kuwapempha kuti kwakakamiza kuti atchule nambala, koma iwo amaoneka kuti samafuna kutulusa nambala. Anapereka chifukwa chanji? Samafuna kutchula kuti fertilizer zakhala pa mtengo wakuti chifukwa anafotokoza amuluzi kunena kuti panopa ndi momwe zinthu zilili chuma cha dziko lino sichili pabwino, zinthu sizikuyenda bwino. Pali kufunikira kwakukulu kaye kuti mwina kusintha chuma cha dziko linocho ndikumazachita kagileti bwino kuti after chumacho chasinthidwa chafika pati, komanso kuzachita kagileti after that kuti tsopano chumacho chafika pacho nchipa mwina zitha kutheka kuti tike fertilizer pa mtengo wakuti. Ndi anakakamiza momwe anenamo kuti mwina anene kuti fertilizer angazamwike pa mtengo kuti sana nene zomwe kwa ine wayana ndikuona kuti ndi zabwino chifukwa vuto lomwe takhala nalo lero atsogoleri kumabwera zibwibwi izi za fertilizer zinatere nkhani ndi imene yomatchula mafigures. Kutchula mafigures umatchula ukunena zinthu zapanopa most of the time kuti tikaunikira nthawi imeneja momwe anthu amanoti fertilizer zakhala mwina pa 4,000 enkanthu 4,000 enkanthu. That time fertilizer analali pa 20,000 and nthawi imeneja zimaoneka ngati zomveka kuti okay mwina fertilizer athu andi kuzafika pa 4,000 chakuti. Koma lero taona kuti zimene zozakanika mpaka nadzulo tamva kulengeza mitengo ene yatsopano ya fertilizer kuti 90,000 kwacha, yomwenso si zoti wina alenso zingopita pansika kukagula, ndi zoti zamapulogalamu kusonyeza kuti panopa ndi momwe chuma chilili. It's not possible kuti thumba la fertilizer wina aliyense nkuligula 4,000 chakuti, zosatheka. So pano koma izo zinali malonjezo, koma tionani panopa pamene zafika ndi momwe zinthu zilili mdziko muno ndi zosatheka kuti fertilizer thumba ligulidwe pa mtengo umenewo. Ndiye kutchula mafigures zitha kukhala zabwino pano mwina anthu ena atha kukopeka adi kuti akakuvotere, koma after some time utha kuzapezeka zoti zinthu sizili momwe umayembekezera, kupezeka kuti zinthu zavuta, fertilizer wakwera kwambiri kusiyana ndi mtengo umene unatchula. Ndiye kutchula kwafika kwa ine atupere ndinaona kuti mwina wachita bwino chifukwa zimenezo zizapangitsa kuti pamawa chifukwa anatchula mfundo imene ndikuona kuti ndiofunikira kwambiri kunena kuti pakadali pano kunguwauza Malawi kuti azayika mtengo wa fertilizer ndalama yoti wina ale satha kufikira. Ndikuona ngati zimenezo ndi zabwino chifukwa pamawa wina asaza mwimba mlandu kuti munanena kwambiri. Nkhani ina imene inavutiraponso inali nkhani ya NIF, koma tikuona kuti mwina nkhani zimenezi tikhale tikuzisanthula ndithu maprogramu athu amene timakhala nawo pa wireless ya mawu ya Times Radio, pa wireless Pompa, pa wireless ya Kanema, Times Television TTV, komanso pa samba lathu la mchezo. Tikhale ngakhalenso ma newspaper athu. Koma kwa lero mwina ndingokupasa mwayi kuti kumaliza kwako kukhala kotani. Malawi ena amagona nsanga apa kudikirira kuti kodi Kathe amaliza nthawi yanji kufotokoza tisanapita kundisonyeza apa kuti ayi bwanji tamalizani. Okay, tabwino mwina eni samale ena amene samatsatira bwinobwino mfundo zikulu zimene zatuluka ndi zimenezo akabambe akuti thumba la fertilizer iwo azaonetsetsa kuti tifike pa 50,000 kwacha zomwe atupere muluza kunena kuti ayi nzosatheka ndi momwe chuma cha dziko lino chilili pakadali pano. Afotokozanso kuti osangatchule mtengo wa fertilizer omwe boma lawo angakonze kuti adzayika chifukwa zikufunika kuti kusintha kwa chuma cha dziko lino ndikuzaonetsera nthawi imene kuti kodi fertilizer atha kufunika kuti akhale pa mtengo wa ndalama zingati. Afotokozapo samuluzi kunena kuti wakungofuna kuzaonetsetsa kuti mtengo wa fertilizer zakhala ofikirika kwa Malawi ina aliyense, noti kuti awauza anthu lero zinthu zomwe pamawa mwina zingazathe kukhala kuti sizachilungamo. Panalinso nkhani yokhudza magetsi ndikupita maka pamene panali mtsutso kwambiri. Panalinso nkhani yokhudza magetsi alankhulapo akabambe kunena kuti boma lawo lizaonetsetsa kuti Malawi ina aliyense wafikidwa ndi magetsi mdziko muno zomwe satupere muluza nana kuti ndizosatheka chifukwa
chifukwa pakadali pano momwe zinthu zilili kuti wina alese mpaka nakukweza mamegawatts kuzafika kuti wina alese ali ndi magetsi akuti it's not possible. Nkunena kwawo iwo sanafotokoza kuti iwo boma lawo lizonesesa kuti anthu ochuluka afikiridwa ndi magetsi koma osati Malawi wina aliyense. Kunalinso nkhani imene yokhudza maubale amayiko mwina ndi nkhani zokusizana Yes. debate pamene tinaona kuti kunali kugwirizana mbali zonse ziwiri anafotokoza kuti akufunitsitsa azatukule komanso kulemekeza maubale amayiko komanso kuonesesa kuti pazakhale transparency anthu azizadziwa kuti kodi dziko la Malawi ndi mayiko ena akusayinirana chani makapa nkhani ya migwirizano. Kuma petro kwenikweni nkhani inanso imene inatuluka yofunikira makandidates onse ayamikirana ndithu kuti aliyense ndimafuna timalizire pamenepo koma mwina sanafika umeneko nkhani ya nifi namva nkhani ya nifi komanso nkhani ya banki. Yes. Pameneponso panali kusemphana tupere muluza kunena kuti akugwirizana nazo kuti mwina bungwe limene la nifu ligwiritsidwe ntchito ngati momwe akunenera achakwera pano kuti lizizayendetsedwa ngati moyima palokha atakugwirizana nazo zimenezo pomwe akabamba nena kuti kumeneko kukuchitika katangale kwambiri zinthu sizikuyenda kukufunika ndithu kuyisinthira akuti iwo atatalo mboma azamba kai kufufuza. Yes. Chifukwa ukhulupirira kuti zimene zakhala zikuchitika kumeneko kunifu ndi zakatangale zokhazokha ndi azafufuzidwe amene atapezedwe kuti ndolakwa azagwire ndithu chilango asanapitirire kusintha zinthu. Ndithu anafotokoza moteromo nde pameneponso panali ndithu ngati kusiyanira nako pomwe nakuona kuti nifu sinagwire ntchito yake yopindulira Malawi akabamba amenewo atakuona kuti nifu sinagwire ntchito yake bwino kwachuluka katangale ndipo anatsindika pamenepopo kunena kuti kumene kuja kufunika kuti kungochisintha nkuyambiranso. Chabwino mawu oyamikirana 1 minute iweso ndikupasa 1 minute ndikhala ngati mu debate imo 1 minute kathe mawu oyamikirana tupere muluzi kuyamikira kabambe komanso kabambe kuyamikira tupere muluzi onse ayamikirana kuti akuona kuti pauwiri wawo onse akufunira zabwino dziko la Malawi ayamikirananso kuti ndi anthu oti ali ndi chikhumbokhumbo kuonesesa kuti kufunitsitsa kuti dziko la Malawi mwina zinthu zitasintha anayamikirananso onse kunena kuti onse ndolimbikira ntchito akhala kutsatirana ndithu momwe akhala kuchitira komanso ananenanso onse kuti amalemekezana koma kuti ngakhale zili choncho alesa akufuna tawina chisankho chipayika ndi ayamikirana ndithu koma ndikuona ngati kuyamikirana kwake kunango khotipota awauza kuti awatuma kuti tayamikiranani koma aliyense akunena kuti ngakhale nzangayi ali wabwino chomwechi ndikufuna kudzawina ndine ndithu. Chabwino ayi kathe ndikuthokoze kwambiri usiku wopambana pamene tafikanso nde pansiriziro kwakulusa kwathu kwa msonkhano umene wa presidential debate kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center ndipo munali ndi nzanga Kathe Maulidi komanso ine Vayana Chunga tinalinso ndi anzathu a technical Malenga Chienda amene ali kukamera komanso anyamata ochuluka ndithu amene agwira ntchito yopambana china Alessio Banda china Gift china Khumbo ndi timu yonse china Zakeas kuchokera kwa tonse mukapena kuti malo mwa onsewa ndikuti usiku wopambana kwa nonse.